manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. O le aso lona 5 o le masina, uluai masina o le tausaga, ia, o lea lava matua pepe meamea lava le tausaga. Faatoa 5 aso o lenei tausaga i lona uluai masina, ia, e tusa ma le faitauina o le kalena o le soifuaga ma le ola nei, o lo o e soifua ma ou ola ai. Tatou faafetai i le Atua aua o lea foi la ua taitai mai le soifua ma le ola, ia, ua foliga mai ai o lo o matagofie ma tatou amatamea se folauga, ioe, lona lelei, ia ma le taitaiga a lo tatou Matai i lou soifua ma lo tatou ola. Lea ua tatou toe feiloai ai i lenei aso lona fia, lona lima, lona ono i nisi vaega o le lalolagi, a o lenei lava atunuu ma ona territory, ia o lea lava o lo o faitauina o le aso lona lima lenei. Tatou patipatia ma tatou faafetai i lona agalelei ma lona alofagia o lou soifua ma lo tatou ola, ia ua mafai foi ona tatou aulia ma le manuia ia lenei aso feagai ma le ola o lo o faapea ona molimauina ai ia lena itulagi o lo o e soifua ma ola ai, ia aemaise foi lo matou tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu mai le talafatai o Kalifonia, se vaega o Kalifonia i lenei aai ua taua o le Matafagaumi po o le City of Long Beach, ia ma le tautua faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou. Tele ni mea e fia talanoaina o lenei aso, ioe. Sole e le oge mea o mataupu talanoaina. E le gata ina i ai le upu foi lele e sau lava le aso ma ona ai, ia a o lea foi ua tatou faitau e sau lava le aso ma ona faafitauli, sau lava le aso ma tala fou. O le lalolagi e matua very dramatic world lea tatou te, tagata, o mea uma. E le gata foi la i lenei atunuu, ia a o si o tatou atunuu aua e pei e fai lava, ae tau faasiusiumata lava i le mea na tatou fananau ma tatou feola ai. Aua o lea o le a fai atu lau molimau lea, ona o lau tupulaga ma au na fanau i Samoa, po o fea o le lalolagi nei ta te alu i ai, e le mafai lava ona faapea ua mautinoa ua alu ese atoa lou mafaufau ma Samoa. Seivagana se Samoa, e oo foi lava i le Samoa ua valea ua leaga le ulu, na te manatua lava le mea na fanau ma ola ai. Ioe. A alu atu foi le tagata Amerika pe alu atu le tagata Niu Sila e nofo i Samoa, e taumafai lava ioe, e manatua mai le mea na fanau ma ola ai, seivagana, ae te iloa la Salamalie, e oo lava i a tatou fanau. Ua ou molimauina i lau fanau, fananau i inei, isi o lau fanau e toalua na fananau i Amerika. Ioe, e oo loa ina tumutumu e lotolotoi mai ai a latou o palagi ma mea uli, na te i lava le taumafai e faailoa ae lona Samoa. E taumafai. Aisea? E natural le mea. Ioe, o le natura e le mafai ona tatou aveesea. So po o fea lava la e agai i ai tala ma, ioe, e taumafai lava e pai sina tatou tala i lo tatou atunuu ma mea o lo o tulai mai ai. Ae le mafai foi ona aveesea le matou vaavaai pea i totonu o lenei atunuu o lo o faapea ona nonofo ma aumau ai. Ia, e i ai le manatu Samoa o lea foi ua amatalia le tautua ma le auaunaga masani a lau siufofoga o le taeao fou. Ia, o le aso e atofaina ma le tatou polokalame masani feagai ma le tamaitai faifeau, ia Pastor Doreen Suluvale, ia o lo o faamaimaia, ia ona o lea lava e fai si pisi o le flu ia i matou i inei, ioe, a e faaletonu ai, ia e le o iloga foi ona faapea ua alu ese le Koviti ma tatou. O lea lava e evaeva mai le Koviti i autafa o le taimi e faaletonu ai tatou, ia attack tatou e le tama. O lona uiga o le mea e moomia e tatou, e moomia lava le taumafai ia faaeteete pea. Faaeteete pea, ia ma i ai lava nisi o i tatou na e le i faia ni tatou tui. Ioe, a o le faamanatu pea ma faamanatu pea, ia, e lelei lava le tatou, ona o le faamai lava ia, e alu ma toe sau, e alu, e alu, galo galo lava toe tasi lava le attack mai, ia ae iloga foi na avea ai le soifua ma le ola o nisi. Ae tele lava mea tatou te agai i ai, ae ua ou manatu tatou te o lava i le mea masani tatou te amata ai se tatou pese. Ioe, o lea o le a ta le tatou pese lea, ia e fai ai le tatou tatou te amata ai i lo tatou Matai, ia ona faagasolo foi lea o le tatou tautua ma le auaunaga. Tatou ave le faafetai i le Atua. Le Atua agalelei, o le Atua o le manumalo, o le Atua o le alofa, o le alofa mutimutivale lava lau afio. Amatalia foi feau ma galuega o lenei aso i le louloua o le tau, i le o atu, le usu ma le foi mai feau ma galuega. Ae matou te lagonaina lava lou pai mai i lo matou ola. Faafetai, faamalo pule, faafetai alofa. Lou aao malosi e taitaiina ai le ola o le tagata, mai ai le ala ane i le taeao ma le taoto ifo i le po. Ua gasolo atu nisi i o latou aiga, manava feau ma galuega. Feagai foi fanau i aoaoga ma malologa o le Kerisimasi ma le tausaga fou. A o lenei aso, a o le i amatalia le tautua i ou tagata, aumaia le manino o le mafaufau, faamalamalamaina mataupu e talanoaina. Na o oe e i ai le silafia ma le iloa atoatoa. Fesoasoani mai. Aumaia lou Agaga Paia e tautoalua le vaivai ma souvalea, a ia faapea foi ona taofiofi le loto tiga, ia, a lo matou atunuu faafogafoga ona o ni mataupu o le a talanoaina. Afio maia lou Agaga Paia e tautoalua, ia iu atu mea uma lava ia te oe, faamagalo le tautua ma le auaunaga, i lou Suafa Iesu o ole ma valaau ai. Amene. Pei o le ua e susu ai, ioe, upu o le pese, ia, sa tatou amatalia ai le tautua ma le auaunaga o lenei aso, ia e faapea ona ou faapai atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ma ou fai ai au ma sui o tatou uma, ia e molimoli le tatou faafetai ma le viiga i lo tatou Atua Sili, ona o lana tausiga le mavae ia i tatou uma. Ia manatu la o lea ua tea i Matautusa le fetu tai matagi. Ioe, ou te talitonu foi e le toe faia nisi upu e tatou te mautinoa lava o lea ua puipui mai ma malutia lou soifua ma i tatou uma e lona agalelei faasafua i aso taitasi o lou soifua ma lou ola. Aso 5 o le masina, uluai masina o le tausaga ina ua 14 minute tea i le itula e 6 i Kalifonia nei. Pei ona amatalia o lau auaunaga lona lua lenei, talu ona amata lenei tausaga, a o le auaunaga lona tolu a lau siufofoga o le taeao fou, ia feagai ma lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei aso. Ou te manatu foi, ia ua uma ona tatou ave le faamua i lo tatou Matai Sili, ia ae o lea o le a agai loa ia le tatou tautua ma le auaunaga i ona mataupu, ae ou te le i agai la i mataupu talanoaina, ou te muai faapai atu ma ou faatalofa atu Samoa, e afua mai lava i le lauao sinasina, tupulaga matutua o tama ma tina matutua o lo tatou atunuu, o lo o faapea ona taape ma i so o se tafa o lenei, aemaise foi i totonu lava o lo tatou atunuu i Samoa na lua, Samoa Tutoatasi ma le Malo, Faigamalo a Tutuila ma Manua, ia e i ai lava le talitonuga, ia e le o oge lo tatou atunuu ma so o se atunuu lava o lenei lalolagi. E moi lava e oo mai le valaau o le maliu ma le oti, ae leai lava se atunuu o lenei lalolagi e le faapea e le o i ai se lauao sinasina. Ioe. E oo foi ia tatou Samoa, e oo mai lava le valaau i aso uma, a o le mea mautinoa, o lo o i ai lava outou tuaa ma ni ou matua, o i latou o lo o faia lona tui le mulipapaga ma po le fala ma ula le mulila, aua le tapuaia o tatou faiva, oe ma au, ia, o i latou ua nofo fale ma matau mai savaliga ma lavasiga o le aso taitasi i le feagai o latou alo ma fanau, ia, e le gata o le tautuaina o aiga i totonu o Samoa lava ia, a o lo latou soifua tatalo e tulimatai ai lou aumau i nuu ese. Oe lea ua e oo mai i so o se atunuu i fafo mai ma Samoa, amuia oe pe a faapea o lo o soifua ou matua. Amuia oe pe a faapea o lo o soifua lou tama ma lou tina. Ioe. E afai o lou tama ma lou tina o lo o i Samoa, o le mea mautinoa, e tuliloa lava oe i le tatalo i aso uma o le ola. E le tuulafoaia oe, e le tuulafoaia tatou. A oo ina fai lana lotu i le taeao, e manatua outou, e manatua tatou, e manatua so o se Samoa i so o se vaega o lenei lalolagi. Ia, a faapea foi o lo o ia te oe lou tama ma lou tina, leai lava se isi taimi e tatou te toe momoo ae i outou i tuaa ma matua, ua leai se aoga. Ia o ai a toe fai i ai le misi alofa? A o le taimi lava lenei tatou te faapea atu ai, ioe, tama, tina, ia faafetai i le Atua i le tausiga ia i matou. Ae manaia le tupulaga talavou aua o lea matou te feola, o lea ua outou tau matua ia matou. Se lelei lava le fai ma valaau mai, ioe, lelei lava le fai ma valaau atu ia mama dad e asiasi i ai, aua a oo foi ina uma, ia e toe maua le isi ou toalua. Ioe, e toe maua, fia ni toalua e te maua, ae te le toe maua se tama ma se tina taua lena. Ioe. A o maua avanoa, feagai ma matua, a faapea o la e i Samoa ou matua, ia valaau i ai. A ua leai se tupe e lafo i ai, ia o la e vaai mai o lea e manatua atu. Ina ua 18 minute e tea ai le itula e 6. Ia ua ou manatu o lea foi la o le a amatalia le tautua ma le auaunaga masani a le tatou auaunaga. Ia ou te faatalofa atu ai ia te oe i le suafa manumalo lea o le tatou matai. A o lea o le a ta atu le pese lea. Ou te fiafia, o le pese o le pese fou lava. Ae i ai upu o le pese e faamatala mai ai le mea o le taitai sili, lea ua amata ona faaaogasese e nisi, ua faaaoga le tagata soifua. Ae tatou pese lea e amata ai le tatou mafutaga o lenei afiafi, ia ona faagasolo lea o le tatou auaunaga. Usi mai lau faafofoga. Se loku pese longa kolu. A leai. Oh my goodness. te taitai mai. Faasati ia manuia, manuia tulai mai. A o Iesu o le taitai sili, o ia na te taitai mai. A o Iesu o le taitai sili, o ia na te taitai mai. Ioe. O Iesu o le taitai sili. There are a lot of Faamalulu atu ioe pe a lua fesasi atu le matou auaunaga i luga nei. Leaga ia o se mea ae le lelei sona amataga, e le e toe taumafai atu lava e le o tulaga lelei. Ioe. E ui o lea, ia, faafetai i le Atua ua taitai mai le soifua ma le ola. Na ou taina atu le pese lena e i ai lona taua mo au lava ia, e amata ai le tatou auaunaga o lenei aso. E ona ua tele lava ia le ituaiga manatu ma lagona taatele i lenei vaitau, ae i ai lava mafaufauga faapena, ua i ai lava le ituaiga mafaufauga e au e i ai se taimi lata mai e le talitonu ai se tagata i le Atua. E au ina agai mai le vaitaimi, pei ua tele lava mafaufauga faapena i atunuu nei, nei matou te nonofo ai. Ua faasolo ina le talitonu tagata i le Atua lea e faatumutumu i le mafaufauga o le tagata Samoa. Ae ta te musu lava la i ota sau foi lele i inei, pisia atu ai ma lota mafaufau. Ioe, ituaiga mafaufauga na ua le ua faasolo ina le talitonuina le Atua na soifua ma ola mai ai. Ae le sese lau tala lea e fai atu ia te oe, a faapea o lea e te alaala i fafo i atunuu ese mai ma le tatou atunuu, e toatele lava tagata ua faapena. E oo i a latou tusitusiga, o a latou mafaufauga, a o le mea la e sili ona malie, ua oo foi i ai o tatou tagata. E oo lava i le talafaasolopito o Samoa, o le history o Samoa, ua satia lava. Ioe. Ua i ai mafaufauga foi ia e pei o le talafaasolopito, o tala o le taunuu atu o le talalelei i Samoa, o le nonofo mai o Samoa e fausia i ona Tama Aiga, o le taunuu atu o le Katoliko, o le taunuu atu o le Metotisi, o le taunuu atu o le Ekalesia Mamona, o le taunuu atu o le EFKS, o le LMS, o le taunuu atu o Ekalesia eseese, ae i ai lava ma isi ituaiga mafaufauga ia ua taunuu atu, ua latou le taliaina mea ia. A o le popolega tonu lava lena o lea e pei e agai i ai le lalolagi. O Amerika foi latou, o le matua tele lava o mafaufauga faapena ua latou satia le talafaasolopito o lenei atunuu. A o le fesili tele lava la, na fesili ai tagata agai i fesili ai, fesiligia historians po o latou e tusitusia history po o talafaasolopito aemaise lenei atunuu ma le atunuu o Peretania tele. Tau i ai se faitauga ma faitau i ai, pei ua faapena, ua tupu ae le talutalufou ma le mafaufauga ma le ola mai o lea tupulaga ma lea tupulaga, pei ua amata ona latou vaavaai i atunuu, aemaise lava le atu Europa ma le atunuu tele lenei o Amerika. Ua amata ona nonofo le tupulaga fou ma latou tilotilo ma latou le taliaina talafaasolopito o aemaise lava le atunuu nei tatou te, lea ou te nofo ai, le atunuu nei o Amerika. Ou te le i iloa ia Niu Sila ma Ausetalia, a o le atunuu lava nei, lea ua amata ona i ai tagata e faapena o latou mafaufauga. Taumafai latou te challenge ina ia le talafaasolopito o totonu. A o le mea la e tele ai tusitusiga o lo o i ai nei, o ai outou? O ai tatou? Tatou te taumafai ai e suia mea o le faavae mai o lea atunuu, o lea Malo, ma lea Malo, ma lea Malo. E faapena uma la le tagata e igoa ia na sau ia te au na challenge ina au i luga o le mea leaga na ou tago e sue atu o le fake page. O le tagata e igoa ia Matt Sanchez. Na agai mai e na te e faaseseina uma lava le history o Samoa. Ia ona ou nofonofo lava lea ma ou tilotilo, ou faapea, a ua agai ai e faasagatonu, ioe, e ta te faavalevalea atu ai ma ita. Na tuu lava lea e fai lona valea, ia ou te talitonu, o tala faasolopito o Samoa, e lelei lou fesootai mai, e lelei lou fesoasoani mai, pe afai e te taliaina ituaiga mafaufauga ia ua agai mai ai le lalolagi i le taimi nei. Ua taumafai e fua lona taimi e ola mai ai ma le taimi o i latou na tapenaina ia tala faasolopito, aemaise lava le atunuu lenei o Amerika. O le matua toatele lava o ituaiga mafaufauga ia ua agai mai faapea. Ae lelei ona tapena foi i ai ma tatou, leaga e ono oo atu o pei o tafega e tafe atu i atunuu tetele nei, e aafia ai atunuu laiti. O le faamoemoe lava ia o le lalolagi a le Atua na tapena, pei e faamoemoe atunuu laiti o le lalolagi agai i konitineta, mea na e maua ai mo islands ia ma konitineta, o atumotu ma konitineta. O lona uiga, o motu laiti, o atumotu e faalagolago lo latou tamaoaiga i atunuu tetele po o konitineta tetele o le lalolagi. O atunuu tetele foi, o a latou faaiuga fai e manuia ai ia atumotu laiti. E le gata o le Pasefika, ia aemaise atumotu laiti e faalagolago lo latou tamaoaiga i atunuu tetele. E le mafai ona faalagolago le atunuu tele i si tamai motu. E pei o le natura lena o le olaga lea e te soifua ma ou ola ai. Toe faamanuia atu le tausaga fou ia te oe Samoa i lau faafofoga mai. Faamalulu atu lava, ia pe a fesasiai atu le amataga o le tautua ma le auaunaga i lenei vaega o le tautua, ia ona o pese ua mafai ona felavasai ia ma le logo lelei ai le amataga o le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. E pei ona ou fai atu, e amata sese loa se mea, ta te faalogo atu lava e alu atu lava e fiu lava la taumafai e faasaosao atu le mafaufau, ua le sagatonu, ta te tautala atu foi, ua le manaia. Ae onosai mai, e lava mai pea le onosai. Ou te talitonu foi, o lea e faalogologo mai i i le tagata lea ou te talanoa atu ai i le taimi nei. Ioe. Fai si umi na ma talanoa i le, na ou fai atu lea, o ai and who are you to judge? Those who prepared our history, the history of Samoa. Ioe. Ae na mafua la ina ua ou tua i luga se faatalatalanoaga. O le faatalatalanoaga o le aafiaga o le talafaasolopito ma le talalelei. O le talalelei a Iesu Keriso, ia ma mea o tala pei o tulaga faapena, na taumafai ai e, ae pei e aumai ai la faapena le mafaufauga lena, e le sao le talafaasolopito o Samoa. E leai se mea e tau o se Nafanua na feagai ma Malietoa. Ioe. O ituaiga mafaufauga na, lea ua sau i le taimi nei. Ae ua ala ona ou amata faapea, O le aso, o le aso lenei na na faia ai toe sauniga o le susuga ia Iosefa Atapana Uilelea, o le sa fai ma Taitaifono, sa fai ma Sui Taitaifono. Ou te manatua le taulealea lea, e le masalo po o le 65 i le 66 matua o le tausaga, e le se tagata matua tele. I luga laitiiti atu lava o au, na ou maua i le aoga, na ou vaai o taalo, na ou matamata o taalo. Ioe, na fai foi ma tagata sikolasipi a le Malo e alu i fafo i nisi o departments a le Malo na ave ai e sikolasipi i fafo. Lea la ua sau agai i Malua ma faaipoipo atu, ae o se tagata e ala ona ou taua na ou maua, na ou tilotilo ma ou mata, e le o se tagata manaia ia o uiga o lea tama, manaia ia o ona uiga, tausaafia, tagata loto maualalo e agamalu, e filemu lona mafaufau. E pei o lea ua ou talanoa i le mea lea, lea la ua agai e ta atu ia si vaimea lea o lana toe sauniga i le aso, na o le lua lava ia molimau, lea la ua ou tago e avatu, o molimau a lona toalua ma le molimau a Fiame, ioe, a le Palemia o Samoa. Pau lava na o molimau e lua lea la ua ou tago e ta atu, e te faalogologo lelei i ai. O le mea taua ia te au, e le o Iosefa, e tele mea taua na e i totonu i ina, e le gata o le molimau a lona toalua e le se Samoa, o lona, I'm sorry, ioe, o lona faletua. O le molimau a lona faletua, e le o se Samoa. E le o se Samoa ia se faletua, ae te faafogafoga lelei i lana molimau, e taumafai lava e aumai le gagana a Iosefa o lona toalua. O le a le gagana? O lana gagana Samoa. So e tatou te le amanaia ai le fesasiai o le faletua, ae tatou te amanaia le mea o le alofa i le ua ia filifilia e fai ma ona toalua. Ua le popole ai i le gagana, pe faigata le gagana ia te ia, a ua taumafai lava e talanoa i le gagana a lona toalua e faamaonia ai le mea o le osiga feagaiga ma le alofa ma le tagata e tumu i le alofa i le va feagai ma le ua la osi feagaiga. Osi feagaiga, ae ala foi la ona ou aumaia le molimau a Fiame na e i totonu i ina, e faamamafa foi la e Fiame le upu lea, o le feagaiga. Ae tele lava la sou fia talanoa i ai se i avatu foi i ai se faasoa ma se mafaufauga o le tatou tautua, ina ia manino ma malamalama le taua o le alofa, ioe, feuluuluai le mea o le alofa e afua ai osiga feagaiga. Ae tou te iloa mea o osiga feagaiga, e tau lava e u e tau lava i le a? I le talafaasolopito o so o se atunuu. Mea nei o feagaiga. Ioe. A lea la usi mai lau faafofoga Samoa, amata atu faapena ia le tatou leai, e faamalulu atu. Ioe. Le mea lea e maua i le mea o le fesasiai mai le amataga, ia lea ua fesasiai atu lava faapea le tatou auaunaga. Lea la amata atu le tatou leaga o Iosefa, le susuga i le toeaina, o lea ua lavea i le laina o tagata ua valaauina le soifua ma le ola. O i latou ua maliliu, ia, ma faapena, e pei foi ona ou taua ai i latou i lau auaunaga talu ai, o i latou ou te latalata i ai, ioe, ua valaauina e le Atua le soifua ma le ola, e le gata ia Iosefa, ae ala la pei ona ou taua o Iosefa o lona toe sauniga le aso. O isi pei o le vaiaso fou. Ae a o i ai ma nisi o tatou o outou tauaiga o lo o faapea ona afea le faigamalaga ona o le valaau paia a le Atua i le soifua ma le ola, e aafia uma lava i le vaega lea o lau tautua. Ioe. E manatua faapitoa i latou ona o le malaga a le maliu ma le oti ua mafai ai, ia o lea ua tatou amata le tausaga. Ae i ai le talitonuga, so o se taimi lava o le tausaga, e le mafai ona asa tatou ma taimi e faanoanoa. E le mafai ona asa tatou ma mea nei o le valaau o le Atua. Ogatotonu, faaiuga, amataga ma so o se taimi o le tausaga, e le asa lava le oo mai a misi ia matou i inei i lenei vaega, e oso ai la i le isi pito. A misi i la, e oso ai i le isi pito. A misi i le isi pito, e oso, ioe, e faapena. O le olaga ma le natura lena o le soifua ma le ae le, o le mea la lea e le mafai ai ona tuua le vaega lea o le tatou tautua, tatou tau fai lagona uma i le pese lea e faamaise atu ai le tautua ma le auaunaga i le faletua ia Teki, le nofo a alo, ia aemaise foi o le afioaga ma le Ekalesia le afioaga o Lotofaga, ia aemaise foi le Ekalesia Aoao, ioe, a le EFKS e le gata i Samoa, o Amerika, Niu Sila, Ausetalia, Hawai'i, o Amerika Samoa, po o fea lava le mea o lo o i ai ia, ia o lena. E manatua faapitoa foi lea auauna ma o tatou aiga uma, o uo ma e masani, ua valaau i ai le Atua i le soifua ma le ola, ua faapea ua pei ua tau tatafa mai ai faanoanoaga i le amataga o le tausaga. Ae ui lava i lea faanoanoaga, e le uma le masina o tatou feagai ma faanoanoaga. A o le vaega lea o le tautua, e manatua ai latou. Usi mai le faafofoga i le pese lea e aualofa atu ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo i tatou uma o lo o ufitia i faanoanoaga. Yes. siufofoga matagofie o le aufaipeese mai le Ekalesia EFKS i Tulaele. O le taua o le sauniga lea na ou matamata pe a faapea na maua sou avanoa analeila, na tau ai lau vaai i le faigamalo. I ai le Tamaitai Palemia, i ai le Taitai o le Itu Agai, Susuga ia Tuilaepa, i ai le Sui Taitai, le Fetalaiga ia Fonotoe, o afioga i alii ma tamaitai. Ina ua tau i ai lau vaai ma le saofafai i totonu o le saofaiga i le malumalu o le Atua, se na ese lava ota lagona, na ese lava lota lagona e tupu mai. Ioe. Talofa e, o taitai o le atunuu. Ma e foliga mai e ese lava le taimi e felautoai ai manatu ma mafaufauga i taimi o pulega faale-Malo. Ae ina ua saofafai mai totonu, sole, e faigofie lava ona ootia lagona i le alofa. Ae ui o lea, Samoa, e i ai le mea e le o, ioe, atonu a tuu lava ia latou foi lele e latou te soalaupule mea, atonu e tau vave maua ai se vaifofo. Atonu e pei e foliga mai o tagata lautele ia ma supporters, pei o latou ia o lea e atili ai ona mumu saesae le afi. O le maliu o Iosefa, susuga i le faifeau, o le sa Taitaifono, o lea e maliu nei o le Sui Taitaifono. Ae pei ua ou paia si mea sia, o le pele i aiga, e pele i aiga o Iosefa, Iosefa lava ia. Pipii atu i ai ma aiga o lona faletua. E ui e le o se Samoa, afai o lea ou te tau faalogologo atu i lona faletua, a le o se Solomona po o se fea le atumotu o le Pasefika, o le tagatanuu e le se Samoa si faletua. Ae talu ai ona ua osi feagaiga teki o le tamaitai Solomona ma le alii faifeau Samoa, ua pei lava e oo lava i ona matua, o ona tuagane, o ona tuafafine ua pei ni Samoa. Aisea? Le osiga feagaiga lea. Ua osi faatasi atu ai ma aiga o le tamaitai Solomona fai ma faletua, ua alolofa uma ia ai? Ia Iosefa le alii faifeau Samoa. Ae a e faitau la i mafaufauga o supporters, lea e latou te omai i fake pages, ona lagona ai lava lea o le faanoanoa tele. Ioe. Se i oo se taimi, ona ou tuuatua lea o le molimau a le faletua ma le tamaitai Palemia, ona tatou molimauina ai lea o le olaga o le faifeau. E le o se tagata tiovale, e le o se tagata e aggressive ia e tai pei o au. Ioe. E eseese mamao ma lou foi ituaiga tagata. Ae o le tele o molimau na i ai o le tagata e toafilemu, o le tagata e agamalu, e loto maulalo. A tatou fetagofi la e taumafai e faafetaui ma faitioga ia ua aumai, aemaise o le taimi na gasegase ai le susuga i le alii faifeau. E taua mea ia ou te talanoa atu ai, leaga o lea e i ai le ituaiga mentality foi lea ia tatou Samoa, ua pei ua e itea le mafuaaga na oti ai le isi tagata. Tainane lava o le oti o le tagata ua leva ona gasegase, e te taumafai lava e label le tagata i se mea sese na fai, o se agasala na fai, e te taumafai, na ala ona oti le tagata lea, ona o le agasala, ona o lana mea na fai. Ua silafia lelei e oe ma au le finagalo o le Atua. E ala ona tatou faia faaupuga ma tala faapea, mea na e maua e le tagata e ama. Aisea? Ua o tatou iloa le finagalo o le Atua. O le finagalo o le Atua, ia oti pai ma lafai e tusa ma ona uiga i le lalolagi nei. E faapena le faitau. E faapena le faitau a tatou uma o lo o i ai nei. Aemaise lava le tagata e te matua fai ma uni ifo tulimanu. E te fai ma tagata ou te ita i ai. E fai ma tagata tatou te ita i, tainane a ua oti ona ua leva ona gasegase. Ua, na fai atu foi. Na fai atu foi e aua le faia le mea lea. Ia lena. O ai la o tatou le faitauina? O le tagata ua maliu, po o oe lea ua faia le faitioga? A foi lea ua fai atu. O lea ua tatou faia le faitioga ma le mautinoa, o tatou ua o tatou iloa le mafaufau o le Atua. O tatou ua o tatou faitauina ma o tatou iloa le finagalo o le Atua. A lea ua fai atu o tatou tala, le mea lena e maua. O i latou ia e faia fake pages ia ou te talanoa atu ai. Tasi la lea tagata sili na le manaia lana tala. O tagata ia lea la ou fai atu ai. O latou e lagolagoina le Hero PP. Tulou lava mea ia. Ae aumai le tala. Isi faifeau toeaina, faatonu, sui faatonu. Ua. Ua a le mea na, ua ala na e oti, o lou faia o le faatautoga i lalo o le faleie. Faauta tatou i ai, Samoa. Se i faauta tatou i ai. O le matua le mafaufau, le gata o le nonofo ma aumai le finagalo, ua o latou iloa le finagalo o le Atua. A lea e ala ona fai mai, ua ala ona maliu ona o le faatautoga na faia i lalo o le faleie. O le a la le isi mea lea e faamatala? Iloa lelei e le tagata lea o Sa, o ai le igoa? Iloa lelei e tagata ia tau mai se isi i luga i i pe a ou te silafia na e le igoa o tagata ia ou te talanoa atu ai. Iloa lelei e tagata le finagalo o le Atua. A lea ua latou fai mai ua ala ona maliu le faifeau ona o lona faatinoina o le faatautoga i lalo o le faleie. A o le mea la lea ua ou fiafia ai e tuu atu molimau, e le gata ua leva ona gasegase ia le faifeau, e gasegase le faifeau, e le i taitai oo i le faiga palota. A o lea la ua nonofo tatou ma faitau le susuga i le faafeagaiga i ona tulaga faapea. Ae tasi le mea e tatau ona tatou tilotilo totoa i ai, e tatau ona tatou faaeteete, leaga e le faapea foi la na o tagata ia na faia le mea lea, ae oo foi ia te oe lea e te faalogologo mai. E oo foi ia te au lea ou te tautala atu. Ioe. E oo i tagata ia. A oo ina outou ita i le tagata, a oo ina tatou feita i le tagata, tainane lava o le tagata ua maliu talu ai se gasegase ua leva ona feagai, a ua leva, a ua fetagofi lava ma tuu i ai. Ioe. Ua ou faitau lelei i mafaufauga o le tagata lea. O ai le igoa o le tagata? O ai igoa o fake pages ia ou te talanoa atu ai? Salote something? Faumuina something? O ai tagata ia? Ua matuai tumu au i le faanoanoa tele sole. Ua ou faalogo atu ou te le iloa po o fea e tu ai lou mafaufau ma ou loto, ua matuai ou faanoanoa. Aisea? E le gata ina faitau e nei tagata le finagalo, ua latou iloa le finagalo o le Atua na ala ai ona faaoti e le Atua le tagata lea. Afio lae, afio lae. Ou te faamalulu atu ai i aiga na lua ma le mamalu o le Ekalesia. Ua ou talanoa i si mea lea, ua le mafai ona ou taofiofi lou le fiafia i tagata nei. Ae ina ua ou tilotilo la i totonu o le faigalotu, ou vaavaai ai o saofafai mai i latou e afua ai ona vevesi faapea tagata o le atunuu. Pei o i ina ona ou faapea, sole, talofa e sole, o lea ua o atu tagata nei e o e o latou te molimauina le maliu o le sa fai ma Taitaifono ma Sui Taitaifono o le Ekalesia. E ave i ai le latou faaaloalo. A o tagata la nei e faia ituaiga uiga leaga ma ituaiga mea faapenei, pei o i ina tonu lea e agai i ai se manatu ma se lagona. O lea la ua nonofo mai i latou e ala ai ona fevesiai le atunuu, a ua ta toe matamata atu i ai, sole, o ai ea ta ita o le a ta saga ita i ai, sole, pe a ta vaai atu o saofai mai ma faanounou mai le ulu i totonu o le falesa i totonu o le malumalu, o le a ta ita faamoemoe e tau i fea? Ua ta vaavaai, nofo i luma Tuilaepa, sosoo ae le Minisita, sosoo ae le isi Minisita, sosoo ae le isi Minisita, sosoo atu le Sui Taitai o le Itu Agai. Lotolotoi ai i fasimea sia. A o fea finauga o lo o finau ai nei? A o le nonofo toatasi mai, le nonofo toatele mai i, soosoo tulivae, soosoo tauau. E faapefea ona tatou faamatalaina le mea o le omai e aveese le polokiki leaga aemaise i o latou molimauina le soifua o le na tatalo mo i latou. A o le susuga i le toeaina, le toeaina faatonu ia Iosefa, e le i nofonofo lava Iosefa fia failotu. E le i fia failotu Iosefa i le lotu o le faatautoga na fai i lalo o le faleie. Na alu i luga o le valaaulia, o le valaaulia faaaloalo a le vaega ua fai nei ma le Malo i le taimi nei, e lotu na te faia. E alu la le tusa o molimau, ua leva ona gasegase le faifeau. Ae a fua la i tala a latou ia, ua latou faia le tala taufaaleaga. Lea ua latou, ua pei latou o latou e iloa le mafaufau ma le finagalo o le Atua. Ta te musu lava e fai atu se tala ioe ia te outou, ae tou te iloa le mea e oo i ai ituaiga tagata faapena. E le fai atua la sau tala, se ae, ioe, e te iloa, o oe lea na e faia le tala, lea e mautinoa lea e te faalogologo mai ia te au. O le mautinoa lava, a e le faalogologo mai foi i le taimi nei, o le a foi le fai mai sau tala e uiga ia te au, a o oe lena o lea e te faalogo mai, o lea na e faia le tala sili lea ona mataga ma leaga. O lea la ou te fai atu, afai nei la, ou te tau i le faifeau, sole na ou sapelu ma toi lo ta mafaufau. Ioe. Talu talu ai le le fua i luma, fua i tua, fua i autafa, ona oso ai loa lea e fai faamatalaga faapea. O lea la ua taina atu molimau ia. Molimau muamua, o le faletua o le faifeau. E le se Samoa le faletua. Ou te le tau atua po o fea mea, ae te iloa i lana gagana. Ona sosoo ai loa lea ma le molimau a le tamaitai Palemia. O i ina, ona tatou iloa ai lea o le ituaiga tagata e i ai le, na olaina le olaga lea, ma le tagata o le meaalofa a le Atua ua i ai i lea tagata. Na e tago lea faatusatusa ma tala taufaaleaga ma tala tusitusia, lea ua i luga o upega tafailagi e faamatala ai, na ala ona maliu le faifeau lea, ona o le faatautoga na ia faia, o ia na faia le lotu. Ioe, na fai e si faifeau toeaina i lalo o le faleie. Ae o le a tatou faafofoga, o le a e faafogafoga la ma ou toe faalogologo i molimau, se i o tatou iloa ai po o fea tonu le mea o taoto ai le finagalo o le Atua. Ou te le iloa po o fea o i ai lona finagalo. Usi le faafofoga. Le Atua e, ia e alofa mai ia te au. Ou te faatuatua i le paolo o ou apaau, se mavae atu lenei tiga. I le suafa manumalo o Iesu Keriso, le ao o le Ekalesia, ou te faatalofa atu ma faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o alaala mai nei. I le susu o lau susuga le Taitai o le Sauniga, lau susuga le Taitaifono o le Ekalesia Aoao, e le gata i Samoa nei ma atunuu mamao. Tainane foi le mamalu o lau auvaa, paia le au toeaina. E faatalofa atu foi i le paia faale-Ekalesia Susu au toeaina, vasega a le au toeaina ma tou faletua. Paia faale-Malo, lau Afioga i Le Ao o le Malo ma lau Masiofo, Sui Ao ma lau Faletua. Faapena foi le Tamaitai Palemia, Sui Palemia, Taitai o le HRPP, faapena foi le mamalu ma le paia o le tatou Malo. Faatalofa atu foi le paia ma le mamalu ua mafai ona tatou faatasi i lenei foi itula e molimauina le aso fiafia o lau toalua. Outou paia ma outou mamalu, o le a nuunuu atu faatini o tausala te i avea ma se lape o loomatua. A o lenei avanoa taua e fia faaleo ai se molimau e tusa ai ma le ala o lau tulai i la mafutaga ma le tama o lau toalua pele ia te au, o le susuga foi o Toeaina. O Atapana Iosefa Uilelea, na fanau mai i le aso 18 o Tesema 1957. Ua 65 ona tausaga. Sa matou te faamanatuina lana 65 tausaga i Niu Sila i le falemai i Middlemore. Ma faaipoipo i le aso 23 o Tesema 1980. Sa atoa i ai le ma anniversary e 42 matou te faamanatuina foi i le falemai i Middlemore. Ua ou fai atu i lau toalua, o le uiga o le a ta faamanatuina foi le aso na soifua mai le tatou Alii Faaola i le falemai i Middlemore, ae fai mai, e sao la oe. Ia, e ui lava matou te naunau matou te fiafia faatasi ma le matou aulotu, ia, peitai ane, ia, ua manaia foi faamanatuina e tolu mea tetele matou te faamanatuina i le falemai Middlemore. O le taeao o lana aso fanau, ma o atu ma lau fanau ma le keke e faamanatuina lana aso fanau. O le Aso Sa tonu e paui ai le 18 o Tesema. A ma o atu ma mimita le matou keke e feula lana keke, ae tuli matou i fafo ma fai mai, e le taua mea na, e faamuamua e o i le lotu. Ia ona tu lea o le keke, ae matou o ma lau fanau, matou o muamua i le sauniga, faatoa matou omai toe faamanatu loa lana aso fanau. ma ulufale i Malua i le 1985. Iu mai Malua i le 1988. E osi ma feagaiga ma Lotofaga, nu e pele i loto o lau toalua. 21 Aperila 1989, ua 33 tausaga talu ma galulue i Lotofaga ma le matou nu muamua lea. Faatoa ma tai 20 ma le tupu ma tausaga na matou omai galulue ma tagata matutua. Ua 4 generation matou te galulue ma matou nuu ma ekalesia i totonu o Lotofaga nei. O le ma mafutaga, o Iosefa o se tagata e le tautala soo, e filemu, ae ese le alofa ia te au ma lau fanau. O Iosefa foi o se tagata pito aulelei i le fagauga o lalago ma e le taumolimauina, e sao lau tala pe a outou silasila ia ma vaavaai atu i alo ma fanau o lalago ma ulelea. Faafetai i le Atua i le aumaiga tama o lalago ma Iosefa, pito aulelei matou te nonofo. E tele uiga e galogata i ai lau toalua. O le mea e taua i lau toalua, o le lotu. O lana upu lea, bank your money to the Lord. Bank your money to the Lord. O le upu lava lea e fai soo i lau fanau. Ae laka loa i le taulaga, ona amata loa ae e valaau uma e tamaiti, ia ma fai le tauloto lea. Pei se mea fiafia ia te ia, fiafia ia te ia, fai mai, o tupe e maua mai le galuega, toe faafoi i le galuega. E taua ia te ia le galuega o le Atua. O lana upu foi e aoao mai ai matou, e muamua le Atua, so ma isi tagata, ae mulimuli outou, ae mulimuli outou. O aoaoga ia e galugata i ai lau toalua, aemaise na o au lava te iloa le uiga o lau toalua. Ona e aulelei, e selekele foi ana teine. Ia, ou fai atu i ai, ia fai le mea e te loto i ai, e te iu lava e vaivai, ia ae leai, e alofa faamaoni ia te au lau toalua. O Iosefa na malaga atu i Solomona e ave le Malo e aoga. O i ina na alu ma mulimuli mai ia te au. Ia, na le 2 vaiaso ma feiloai ma Iosefa, ae fai mai e fia nofo ia te au. Faapea, pe sao le tala o le alii lea, ona toatele students mai fafo, e leai lava ma se isi e nofo ma teine matou atunuu. A na o Iosefa lea agaga sa nofo, e ese le alofa ia te au. O le mea ua faamaonia le alofa, na le 2 vaiaso, a ua faasino mai ua maua lau visa matou te malaga mai ai. O i ina te iloa ai, e alofa faamaoni Iosefa. Matou talitonu, ia o le Atua lava na filifilia maua ma te nonofo. O le maua talitonuga na. Na le 2 vaiaso ma feiloai, ae ua 42 tausaga talu matou te nonofo a le aiga Fealofani. Iu lava, so se aiga lava, e misa, e i ai faafitauli, ia, a ita loa se isi, alu sue le mea e alu i ai, se i uma foi le ita, ia toe foi mai. Tumau le alofa, tumau le alofa. O le taimi, toe taimi o Iosefa i le falemai, sa fai muamua lana togafitiga muamua, ona manuia loa ma le manatu, o le a manuia lau toalua matou toe foi mai le matou nuu. E 2 aso mai tua, ae toe oso le mai o o le toeaina, ona toe ave loa i falemai. Fai mai le fomai, e fia talanoa ia maua, o le a sauni le isi togafitiga ona ua toe tigaina. O le tala a le fomai, pe fai le taotoga, e le toe foi se lelei. Ae faapea foi e le faia, ia e tumau, e le umi foi le ola o lau toalua. Aua ua ou tagi loa, ou alofa i sau toalua ae fai mai, aua le tagi, i le taimi lena ua toe alu ua foi le fomai, aua le tagi, e ese lau fiafia, ua faamatala mai uma le fomai. O au, ua ou sauni, ua ou fiafia, ua leva ona ou fia alu e vavae lou alii. Na fai faafefea matou? Ia mulimuli mai outou. Ia, o lana tala lena fai mai ia au ma lau fanau sa matou i ai, e sa e tagi se isi, ia e i ai le mafaufauga foi, tele lau fia tagi, ia aufefe te i ua toe ola mai. Ia, ae avea lenei avanoa e momoli atu se faafetai e le lava mai le taele o lau loto ma lou agaga. Momoli atu lau faafetai tele lava i lau susuga i le Taitaifono, faapea foi le mamalu foi i Taitai uma o Ekalesia uma, American Samoa, Toelau, Sofakasi, ia ma mamalu o toeaiina, faafetai. Pule o Malua, faafetai tele lava le alolofa i lau toalua. Outou alofa ma outou agalelei, faafetai lava. Na le Atua e silafia. O taimi foi matou te i ai i Niu Sila, matou te talitonu sa outou tatalo lava mo maua. Ae ua faia le finagalo o le Atua. Ua faia le finagalo o le Atua. Le matou nuu, faafetai tele lava le agalelei lau Afioga Tupuola ma lou faletua ma le tatou nuu atoa. Faafetai, faafetai le agalelei. Faafetai i le matou Ekalesia e pele ia maua i outou alofa ma outou agalelei, aemaise tausaga e tele matou te, tatou te faatasi ma nonofo faatasi. Ia, lea ua manao lau toalua toe taoto i i Lotofaga, mea sa ma galulue i ai. Ia o le uiga ke alu, ae nofo ia i, ia e le afaina. Ia avea foi lenei avanoa e asu ai vaimalu i puega ia outou finagalo. O a ni leaga sau toalua i lo outou va, le Ekalesia, Matagaluega, Pulega, nuu aemaise foi le aiga, ia alu ia le tama ma ni ona leaga, ma ia tafimala lana faigamalaga. Talofa, la ta lupe sa tu i le lima, tu i le itula, o lenei ua tu pola, ua tu segi, ua lele mamao, ma ua lilo atu i le vaai. Talofa e. Ia, ou te le fia tagi ona ou te faasa ke tagi. Ia, tofa, tofa, tofaina oe Laupele, ia manuia lau malaga. Ta feiloai i se aso luma. Ona o Iesu. Amene. Ia, lena, o si tamaitai Solomona, tau panupanu lava siana faa-Samoa ona o le osiga feagaiga ua maea lana osiga feagaiga. A o lea o le a soo ma le molimau a le Tamaitai Palemia. Ona outou molimauina lea o le mea o lo o Lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Afioga i le Taitaifono o le Laulau a le Fonotele a le EFKS, lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti o le Au Toeaina ma le paia o le nofo a toeaina o tama o le Ekalesia, o le nofo a faafeagaiga ma faletua, o a outou afioga i tiakono toeaina ma faletua, le aufaigaluega malolo manumalo, le loaloa o le Ekalesia EFKS. Ua tatou faatasi foi ma le Afioga i le Taitaifono ma sui o le EFKS. Ua afifio Taitai o Ekalesia i fatafaitaulaga e fia, a o lau Afioga i le Taitaifono ma sui o le Fono Aoao o Ekalesia Soofaatasi. Ua afifio paia o le Malo, le afio mai o lau Afioga i Le Ao Mamalu ma le Masiofo, lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia, afio lau Afioga i le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, susu mai lau Susuga i le Sui Fofoga Fetalai, sui usufono mamalu o le Palemene. Ua tatou faatasi foi ma le Afioga ia Aupito, o le Minisita o le Malo o Niu Sila, ae o le tama lava o le eleele. O paia lava lea o Samoa i ona tulaga faalupe, aua Tama ma Aiga, Aiga foi ma latou Tama. Le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Liliu ane i le itu i Sasae, i le afio o Maopu, le alaalatai o Tama Matua, le Laau na Amotasi, le Auvaa o Tootoo, ma upu ia te oe le Manuatele. Ua afifio itu tetele ma itu taulagi o aiga e faasino i le Afioga i le Sui Taitaifono, le Susuga i le Toeaina Faatonu, a o le tama faaleagaga o lenei aulotu i Lotofaga, ua tuua le Malo. O le mamalu lasilasi o lenei sauniga. Ou te tulai e fai au ma sui o lenei aulotu, e fai se molimau mo le matou tama faaleagaga le Susuga i le Toeaina Faatonu ia Atapana Iosefa Uilelea. Pei ona maua le molimau a le tina na taunuu mai le susuga i le faifeau ia Iosefa Uilelea ma lona faletua o Teki i le masina o Aperila i le 1989, ma ua 33 ai tausaga o le la galuega. I le taunuu mai e tolu nai o la alo, o Tama, o Uilelea ma Markarius po o Osi, ma le teine o Tekina ua maliu. I le faagasolo o le la galuega, na faaopoopoina isi o la alo e toatolu, o teine o Lotofaga Mulifusi ma Tanumaleu ma Salevalasi ma le tama o Falepuavave. O igoa ia e pine ai le la galuega i le afioaga o le paia o le aiga Salevalasi, le mamalu i alii mau o Faleupolu ma le matua i Tia i le Faleatua, faapea le susuga ia Sitagata ma le aiga Sa Sitagata. O le galuega a Iosefa ma Teki, aua le soifua ma le ola faaleagaga o le la lafu mamoe, sa faatino i tulaga ma auala masani a le Ekalesia, i sauniga lotu, o polokalame mo itutino eseese o le Ekalesia. o asiasiga i tagata o le nuu aemaise matua tausi. Le faapaiaina ma le faaipoipoina o ulugalii nonofo faapouliuli, aoga mo le fanau ma talavou, le faafaileleiina ma tapena sui mo le tofi aoao ma aoao fesoasoani. Le faamaopoopoina o mafutaga a le Pulega ma le Matagaluega. O le lauga a Iosefa e auga lava i le mataupu silisili, e puupuu i le va o le 10 i le 12 minute, ae anoa. E tele lava ona faaiu i lana fesili, po o fea e tu ai le tagata lotu e tusa ai ma le mataupu autu o le lauga. Ona alu lava lea o le tagata ma faavasega lana tali, pe folofolo malie sona le atoatoa, e lui ai le soifua faaleagaga o le aiga lotu. O le galuega faatino i le taimi o Iosefa, ua siitia ai le tulaga o maota ma nofoaga o le galuega, ma taualuga ai i le malumalu lenei na faaulufaleina i le 4 tausaga talu ai. E le itiiti foi lona sao i le tamaoaiga lautele o le nuu, i le tapenaina o aufaigaluega mo fafo, ma le uunaia o atinae e lalaga ai le vao ma le faifanaga ma lafumanu. Ua faamauina le tautua a Iosefa i itutino tau pulega a le Ekalesia Aoao, ma o le amanaia o lana tautua na tulai mai ai i ona tofiga eseese e oo lava i le laulau o le Fonotele i tofiga o le Taitaifono ma le Sui Taitaifono. O le matou sauniga lotu mulimuli ma le matou tamā, o le faamanatuga o Tesema, le masina faaiu o le tausaga ua mavae. Ma na tuua ai loa le atunuu e saili togafiti mo lona faatafagasegase i Niu Sila. Na logoina mai au e le matou tinā, ua tuua le Malo e le susuga i le Toeaina i le vaveao o le Aso Gafua 26 Tesema. Na muamua ona ou logo le afioga i le Taitaifono ia Tunumoso, faapea ai loa le matou aiga lotu. Ua matou loto tetele i le tau mai e teki, na saunia lelei Iosefa mo lana malaga, ma ua alu ma le loto malie ma le fiafia. E avea lenei avanoa ou te faaleo ai le agaga faafetai i le Atua mo le soifua o lana auauna ma lona valaauina i le tofi faifeau, aemaise le matou mafutaga o i matou o lona aiga faaleagaga. E fia faamauina le loto faafetai i le laulau o le Fonotele ma sui o le Ekalesia i Manukau Aukilani, aua le momoli mai o le tino maliu o le matou tamā i Samoa ma taunuu mai i lona aiga lenei. Faafetai i la outou tofa faale-Atua, le faiuso, le alofa ma le agalelei, ua mamalu ma aloa ai le toe taliu mai i fanua o le sa o le matou tamā. E faafetaia le Ekalesia mo sauniga uma mo le afioga i le Sui Taitaifono i le taunuu mai i Faleolo, le sauniga a le Ekalesia Aoao i le Laumua i Malua, faapea le faataunuu i le Maota maliu i Ulumotootua, Faafetai i lau Susuga i le Toeaina ma le Matagaluega a Lotofaga Lepa ma Aleipata i le molimoli mai o Iosefa i le laasaga mulimuli e oo mai ai i lona aiga. Se itula o i luma, matou te fia talifuaitau aua le alofa tulai o le Ekalesia Aoao, le Malo, o Ekalesia i fata e fia, o aiga, o uo ma aumea a o matou matua faaleagaga. O se manatu e faaiu ai lenei molimau e fia saafi i le uiga o le feagaiga, covenant. Ua valaau le Atua i Lana auauna, ae ua fafagu ai lagona, po o fea e taoto ai le matou feagaiga na osi ma le matou faifeau, le matou tama faaleagaga ma le tina. E avea ea le maliu ma le oti e faamuta ai feagaiga na osi? O le a le uiga o lea feagaiga? A o ai foi e faafeagai? E toe tau manatu i le masina o Aokuso i le tausaga ua tuanai, na poto ai le Ekalesia ma le Malo e faailoga le 192 o tausaga talu le taunuu mai o le Talalelei i Samoa i Mataniu Feagaimaleata. A o se tasi foi o sauniga taua i le faailogaina o le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa. I le Tala Faasolopito o le EFKS, na to le igaga to a Malietoa mo sui vaaia o le Atua, le faalaniga o le susuga i le feagaiga tau i le lagi. Na saunoa Malietoa, o le tala lena a lau feagaiga, o toa lea lona tuafafine. O le a tala oe, tala Malietoa. O le susuga lena e te femaliuai ai i le talaiga o le talalelei ia Iesu toetu. O le a susuga oe, susuga Malietoa, ae ave le afioga i le Atua, o le Atua o le lagi ua e aumai. O le sau a lau feagaiga e tali ai lau sua. O le feusiaiga a le tuagane ma le tuafafine i le aganuu a Samoa, o se faafeagaiga e paia, sacred. I le va nonofo ma va tapuia, ma e le mavae, ma e au tupulaga. Atonu o se faauigaina lea faa-Samoa o le feagaiga a le Atua ma Lona nuu o Isaraelu. A ua faamauina foi i le Tusi a Kenese i le maui o le lolo na faaumatia ai meaola uma, le fetalai o le Atua ia Noa e faapea, “Ou te faatumauina lava lau feagaiga ma outou, e le toe faaumatia meaola uma i le vai o se lolo, e leai foi se lolo e toe faaumatia ai le lalolagi.” Ua tonu i lenei aulotu le faletua ia Teki faapea aiga o Iosefa, o le a lagomau ia i lona aiga lenei faaleagaga, aua o ia o le matou feagaiga tau i le lagi. O le a le motusia le matou feagaiga na osi, aua o Iosefa o le sui vaaia o le Atua, e mavae lona tino ma e tulai mai ni ona sui i le galuega e soosoo ma faaauau le feagaiga a le Atua Soifua ma Lona nuu i lea tupulaga ma lea tupulaga. O le uiga lea o le feagaiga, o le Atua e tausi mai e le aunoa. Lagimatafi ia le tuua o le Malo i le Susuga i le Toeaina ia Atapana Iosefa Uilelea, le Afioga i le Sui Taitaifono o le Fonotele, a o le tama faaleagaga o lenei nuu o Lotofaga. Ia manuia lau malaga Iosefa. Amene. Ia, manatu Samoa o lena ua toe maua se avanoa e faafofoga ai i saunoaga matagofie o le Atua osi feagaiga, o le Atua o feagaiga. E le o le ua alu lana auauna, a o meaalofa tuuina mai mo i tatou e ala i le molimauina o le soifua ma le ola. E le gata foi la ia Iosefa, o taitai o le Malo ua leva ona fai i lagi lo latou soifua ma le ola. O lo latou molimau, e ala ona ola molimau o se tagata, ona o le faaauauina. E le mafai loa ona faaauauina galuega ma mea ua molimauina, o mea mamate mea na. A o lea la ua outou faafofoga i molimau o lenei aso, ia, toatele o outou, toatele o tatou e latou te le silafia po o ai Iosefa Atapana Uilelea. A o ana galuega na fai, o mea moomia ia, o mea e tatau ona faaauau. Ioe, po o Iosefa, po o ai, po o oe, po o au, po o ai lava, o le mea e moomia, o a mea na ia faia, o molimau ola ia pe afai e a, e mafai ona o tatou faaauauina. O lona uiga, o molimau ia e ola ma e ola ma e ola pea. Taua ia o le vaega lea o le molimau o le Tamaitai Palemia. E le gata i le Palemia, a o le na osi feagaiga ma le foi auauna. A lea na ou fai atu e le o se Samoa, a o le taimi uma o lona soifua ma lona ola na osi feagaiga ai ma Iosefa, ioe, na ia tautino ai o le a ia aoaoina le gagana a Iosefa. O le a le gagana a Iosefa? O le gagana Samoa. La te fai ma pine faamau o le la osiga feagaiga. Na te aoaoina po o le a le faigata o le gagana Samoa ia Teki, fai mai lana molimau, e alofa lona toalua ia te ia. O mea taua la mea ia, o mea sili ona taua mo le faaauauina o le galuega ua faia e le tagata. Ioe. Amuia i latou, ioe, ta te fia iloa lava pe faapefea ona fai se molimau a lota toalua ia te ita. Ioe. Ta te fia iloa pe faapefea ona fai se molimau a lou toalua ia te oe. Pe faapefea ona fai ni molimau, ioe. Aisea? O mea ola mea ia, o mea e mautinoa lava. O mea, tasi la lea mea taua Samoa o le molimau a Fiame. Lea tonu lava la ua aumai le mea e masani ona tatou talanoa ai, o le osiga feagaiga. Le mea tonu lava lea na ou amata atu ai i le amataga i le taumafai o isi tagata o le tatou atunuu ua popoto ma atamamai e satia mea ia. Taumafai e motusia le history lea o le atunuu. O lo latou manatu, leai ni mea faapea na tutupu. O mea na fai, o non-fiction, o, ioe, o fictions, o fictions e le ni mea moi. O le ituaiga mafaufauga lena o lea ua oo mai i le tatou le augatupulaga fou lea ua oo mai i le taimi nei. Lea la na ou taua ai le tagata lea e igoa ia Matt Sanchez, e sau i lona igoa fake lena, e sau i lona fake page, ae e le o Sanchez, e i ai lona igoa Samoa, o le Samoa ma ia. Tasi la lea tagata na ia challenge ina sao lava le mea lea. Ioe, fai mai lana tala, o Malietoa is a con man. O le mea ua insert e tagata Samoa i totonu o le history o le atunuu. Ioe, ia ona maluga lalo ai lava lea ma le uso. Ioe. Na ou fesili atu lea i ai i le alii, na e iloa o ai na tu, na e silafia na tu Mose ma tusi lana tala o le foafoaga a o faia e le Atua le lalolagi? Ioe. Na ou alu atu loa faapena, ua ou fiu e toe faatalitali ua le tali mai. E te silafia na tu Mose ma tusi lana tala i le Kenese a o faia e le Atua le lalolagi? Ioe, o mea ia, e le aoga se faafiapoto ai o se isi o i tatou. O a mea ua taoto e mai tuaa o lo tatou atunuu, o le na ave i ai e le Atua le tomai e faataoto ai le atunuu o Samoa mai le amataga, tatou o ai i lena. Ae aua ne i tupu ae le tagata ma lona faafiapoto, o ituaiga mafaufauga la ia e omai ma latou. Ioe. O lea lava la tatou te tilotilo i ai, a lea ou te fai atu, ina ua tau lau vaavaai o saofafai mai totonu, ioe, le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai, o Minisita, o alii ma tamaitai sui usufono, sole, se ua ootia lava lo ta loto i le alofa i ai. Ioe. Ootia lava lo ta loto i le alofa i ai. Ioe. Ia, no talofa atu nei foi lea, a o taeao, taeao aena foi, toe feosofi mai foi nisi mea matautia. Very dramatic people. Ioe. E uma atu lea mea, oso mai lea mea, oso mai lea mea. A o lea la ua manino la outou faalogologo. Tasi la lea vaega o le tala faasolopito, ioe, tatou te nonofo ma tatou. Ea. E manatua foi lea na faamatala foi e tolu lava ato o le umu, o le umu o Samoa. Ioe. O lena, lea la ua toe faamanatu mai ia te oe Samoa le feagaiga ma le upu na faaaoga o le igaga tō. Tatou te talanoa loa i le upu lea Samoa o le igaga tō, o le mea e tau i le lagi e tuu oti. E uma lou ola, uma lou ola, ae faaauau. O le mea faaauau, o le igaga tō, o le mea ua tuuina mai ia te oe ma au, tatou te alu ai seia tau mai le iuga o le soifua ma le ola. Ioe. E eseese i ina le upu igaga tō ma le matu palapala. Ia manino pea lo tatou atunuu. E le i faaaogaina e le Tamaitai Palemia ia, o se matu palapala na tuuina mai e le Malietoa i le la feagai ma lona tuafafine le Toa. O le feagaiga e sacred, e paia. Mea ia Samoa e le, e leai se poto e leai se vave. E leai se po e te sau ma lau PhD, pe te sau o le a le faailoga o le lalolagi silisili e te sau ma oe, e leai se isi e mafai ona toe suia mea ia. E leai se isi, o lea lava e toe fai atu le tatou auaunaga. O le mea la lena lea na ma agai ai ma le tagata lea e igoa ia, lea na sau i le fake page lea, Matt Sanchez. Ou te talitonu lava, o lea e faalogologo mai, e faafogafoga lelei mai lava i le taimi o lea ou te tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ioe. Matagofie, o le a le feagaiga fai mai le Malietoa, susuga oe, susuga au, le tala lena a oe, le tala lea a au. Ioe. Ua sui ai i ina le toa, sui ai, ioe, le tamaitai, le feagaiga. Ina ua taunuu le talalelei, replace loa i ina le feagaiga a le Malietoa i le susuga i le faafeagaiga. E vaai la i le matagofie o le mea. Lea ua ave lava le faaaloalo, o ai le ituaiga ekalesia e pai atu, o a tagata o lana aufaigaluega, lea lava ua aafia uma i le mea lea. O le a le mea? O le feagaiga, o le covenant. Ioe, le covenant, o le a le mea e feagai, a o ai foi e faafeagai? Taua. E taua tele mea ia mo le faafofoga a oe ma au ma tatou uma tagata Samoa. Le maualuga na, ioe, fai mai le Malietoa, ou te alu ma ave ou paia ma ou mamalu, a o oe le faafeagaiga, ia, sui i ina le ta feagaiga. Ioe. O mamalu na ave i le tuafafine, ua sui i le aufaigaluega paia a le Atua. O le faafeagaiga. O le faafeagaiga e tau i le lagi. O lona uiga, e leai se faaiuga o le feagaiga lea. Le uiga lena e o faatasi ma le upu igagatō. O le igagatō na tuuina mai e le Malietoa i lana feagaiga tau i le lagi. Ioe. O le taimi lena, ona e na o le EFKS, ioe, Ekalesia EFKS na i ai i le taimi lena, a o le soloai atu o Ekalesia, o le faitauga lava lena e faitau ai i lana aufaigaluega. O le faaaloalo tele lena a le EFKS ma i latou na muai tau i ai le feagaiga tō lea, le igaga tō lea. Vaai e ese le matagofie. E leai la se isi o tatou e toe sau ma faamatala faapea o le mea lea faapea ma faapea ma faapea, leai. O ai oe, o ai au, o ai taua, o ai tatou e faamasino ai mea ia? O le Tusi Paia lea a le Samoa. Ma aua ne i galo ia te oe, o le Atua osi feagaiga, o le osiga feagaiga a le Atua ma lona nuu o Isaraelu, o le ata lena e te vaai i le osiga feagaiga lea na faamatala nei. Ioe. Ina ua taunuu le Atua o Isaraelu i Samoa, o le a le mea na taunuu? O le tala e lelei. O le tala iā Iesu i lona toe tu, i lona maliu ma lona toe tu. A o le Atua lava ia e ana le tala lelei, ua leva ona i Samoa. Ua leva ona saofai i Samoa le Atua e ou le tala lea. O le mea foi la lena e oo mai le mea ia Malietoa, ua leva ona i le system o le tagata Samoa le mea e tau o le tapuai. O le a le tapuai a le tagata Samoa? Tapu, ioe, e tapu pe a oo ina vivii le tagata Samoa. Po o le a le Atua na tapuai ai le tagata Samoa i na ona po, po o le Atua o le vao, o le Atua o le laueleele, o le Atua o le sami, o le Atua o le vateatea, po o le a le Atua na i ai. A o le faamoemoe maualuga, o mea uma ia, o mea na faia e le Atua e talitonu i le Atua o Isaraelu, o le Atua o le tagata Samoa. Ioe. O lona uiga, na i ai lava le Atua lea e fai mai ia Isaraelu, ioe, Iaue, ua leva ona i Samoa. O le mea la lena, e Iaue i le tau o le tagata Isaraelu, a o le Alii i le tau o le tagata Samoa. A o le Atua, same God. O le talalelei i Iesu na fanau toe tu, na oo atu i le 1830, faatoa oo atu i le 1830. Ae le faapea faatoa oo atu ai le Atua ia Samoa i le 1830. Ua leva ona i ai le Atua i Samoa, a o le i oo atu lana tala e lelei. Taua ia o nai mea ia, ina ua faamatala le feagaiga lea nei e le Tamaitai Palemia, ou te ioeina, ou te ioeina. Ioe. O ai foi se isi lava poto, se isi faafiapoto o lo o faafogafoga mai i le taimi lenei, tuu lou faafiapoto, ioe, se i fai se mea e te iloa e aoga mo le atunuu, ona faaaoga lea i ai. Ae aua ne i sau lava se isi fai mai, e sese le history o le tatou atunuu. Ioe. E lelei lo tatou agai i le mea lea. Manaia si molimau a si teine fafine si faletua Solomona, o le Solomona. She's from Solomon Island. O le Solomona e sau ai le faletua o le alii faifeau. Ae vaai foi le i tua o le fuaitua o lana feagaiga, aoao le aganuu, aoao le gagana e ola ai. Ia, talofa e, lea la ua uma atu ia le na osi feagaiga i ai, lea la o le a tanu i i le nuu lea, lea na latou osi feagaiga. Ia ou te le iloa pe toe foi Solomona i lona aiga, po o le a nofo i Samoa i lana fanau, o lana fanau o tagatanuu o Samoa. Ae ou te talitonu foi, ia aua le toe alu, o oe lava o le Samoa moni. Ia, o le vaega amata lea o le tatou auaunaga Samoa i lau faafofogaaga. Ia, e taua ai le... O le isi mea lea na challenge ai au e le tagata lea o Sanchez, fai mai le tala a le tagata lea ia te au, Christianity is a business. Ioe. A o le a le mea e tau o le Christianity? O le a le mea e tau o le kerisiano? O le a le mea e tau o le tagata kerisiano? A lea ua fai mai le tagata lea, o le pisinisi le mea. Ae le se mea leaga foi. E le o se mea leaga foi. Leaga a oo ina tatou saili lelei i mea taulotu, po o le a lava le ituaiga ekalesia, mea ituaiga lotu, mea la lea ou te iloa ai le vaivai o le tagata lea e igoa ia Sanchez. Leaga so o se lotu lava, e tatau ona i ai lona itu faapisinisi. E leai se lotu i lalo le lalolagi nei e mafai ona fai e aunoa ma se tupe. Ia aemaise lava la tatou nei ua nonofo i fafo. E le faapea na o le tatou vivii lava i le Atua, na sau lea o le Atua fai mai le tou falesa nale. Ioe. Na tatou pepese ma vivii i le Atua, na sau lea lele mai se agelu faapea mai ia Tuilaepa, lava lena, o ae le falesa nale, na ua uma ona aumai e le Atua le falesa lena ma outou. Ioe. Tatou te fiu, tatou te, e saili le ituaiga mea. Aisea? Seiloga lava tatou te o e fai ni mea. Ioe. So o se mea i ni vaavale tupe, e tusa foi pe fai mai o le offering, o le, o le, o le, o le tithing, po o le a lava le ituaiga mea. E a? E tatou te o e fai, e tatou te o e saili tupe. Ina ia, ina ia mafai ona atinae le lotu. Ioe. O nei foi mea o falesa, e le mafai ona tatou o atu loa i se 3, 4 tausaga mafai ona tatou faataua, ioe. Ai seiloga o se lotu e toa 500,000 ni members, ioe, faatoa mafai ona tino mai se falesa i se tithing, i se mea tau sefuluai, i se mea tau offerings. Ae so o se aulotu lava, sole e atiae le mea. E ati, tatou te aisi, tatou te aisi i isi tagata. Tatou te o e saili vaega o fale avanoa o le Malo e aumai e a? E amata ai se galuega. So o se lotu lava la, e tatau lava ona i ai lona itu faapisinisi. A o le mea ia mautinoa, e le 80 le pisinisi ae 20% le lotu. O le mea ia mautinoa, a le 50-50, e 30 le pisinisi, 70% ia le itu faalelotu. Ioe. Ae aua tatou te omai ma mafaufauga taugofie ia, e leai se lumanai lelei o tatou e maua ai. Ioe. Ia lea ua omai fai mai o le Christianity e le, e le, le, o le, o le mea o le pisinisi. Ia se vaai. O le matua, ioe, o le matua leai ia o ni, o ni fuaitua o ia ituaiga mafaufauga. Lea ua omai ma taumafai, omai ma mafaufauga, o fea omai ma nei ituaiga mafaufauga? O fea? Pe na e fanau i Samoa, pe na e fanau i Niu Sila, pe na e fanau i Amerika, pe na e fanau o fea lava le mea na e fanau ai. Ioe. O lena. O le olaga lava lenei e te alu ai. Pe te lotu, pe te le lotu, pe te kerisiano, pe te le kerisiano. Ae po o le a foi le ituaiga. Ioe. Tatou te talitonu lava tatou o tatou kerisiano. Tatou te o e fai mea faakerisiano. Ae leai se mea o le a tatou o e vaili ai fua le mea o salemi latou. Ioe. O lea tatou te iloa na faamanuia foi le Atua ia i vaega o Musalemi. E le tatou te fiu e vaili le Atua, lea tatou te talitonu i ai. O le Atua lautele, umi, maualuga, maualalo, tatou te fiu e leai se isi o tatou e mafai ona tago atu ma fusi mai le Atua. Tatou te fiu e aumai e taumafai e faapumoomoo le Atua i o tatou mafaufauga. Tatou te fiu e mafai, ioe. A ua e malamalama la i le talitonuga o le Pula? Ua e malamalama, e le talafeagai lo tatou nonofo o tatou o kerisiano ma fai fua ma taumafai, ioe, e saili fua le isi vaega. Se taoto fai mai e a Paulo, tamoe lava le tagata i lana laina. Ioe. Tamoe lava le tagata i siana laina. Aua le tilotilo fua, ua e te tilotilo loa i autafa, mea lena e tupu ai le pau, le lavea pau. O le a? Te tamoe punouai lava le ekalesia i lana laina. Aua le faitauina fua le laina a le isi ekalesia. Aua le faitauina fua le laina a le isi talitonuga. O le mea ua e talitonu oe i ai, tamoe punouai ai. Seia o tatou tau i le tini. Ae soia tatou te o, ioe, ma lote fua autafa i le isi laina la e autafa o tatou. E i ai lava tagata faapitoa valaauina i lona valaauina. E i ai latou e puipuia latou o la latou matafaioi e puipui ia le olaga faakerisiano, le Christianity. O lea lo latou aoaoina to protect the Christianity. Ia tuu la ia latou lena vaega, faitalia lena vaega pe faapefea ona fai le latou protection. A o tatou ai o tagata faatuatua i le Atua ma tagata, ioe, e leai se tagata amiotonu i lalo o le la. Tatou tamomoe lava le tagata ia i lana laina. Tamoe le tagata i lana laina, o i ina e mautinoa ai e taunuu uma tatou i le tini. Ae alu loa ma tilotilo solo ma ui le laina a le isi, ia o le mea lena e tupu ai le lavelavea solo ma tatou toulu ai ma tatou le oo ai i le tini. Ioe. Lena. Ou te malamalama i le mea lea leaga e i ai tagata aoaoina lelei i le puipuia o le ola kerisiano. O lo latou lava lea aoaoina, o lo latou matafaioi o le puipuia o le Christianity. A o oe ma au ma tatou uma lava, o lena. O tatou o tagata tapuai, o tatou o tagata e le atoatoa, o tatou o tagata, ia a tatou oso atu foi tatou e lote le le atoatoa o le isi, a o lea foi tatou te o atu le atoatoa tatou. Na tatou lavelavea ai i i, tatou toulu ai, ae tatou te le oo i le mea e tatau ona tatou taufetuli i ai. O lena. Fai mai la le isi molimau a le tagata lea na ma finau, fai mai, a na muamua atu le Mosalemi i Samoa, e le talia e Samoa le Christianity. If the Muslim faith first arrived in Samoa and the Pacific, we would never accept Christianity. Yeah. We would never accept, we would never accept the Muslim, the Christianity, but the Muslim. Mafaufauga le tagata lea. Ioe. Ae a fesili i le upu na e amata, if, what if? E le i ai se if i le tapenaga a le Atua. O le a le tapenaga a le Atua? O le a le mea na muamua atu i Samoa? O lena. Ou te manumanu ou te talanoa i mea ia, leaga e le tutusa uma mafaufauga o tagata. E le tutusa uma mafaufauga o tagata. Ae lelei pea ona ou avatu pea e, ioe, e taatia atu i ou autafa, leaga e foliga mai le tagata lea, e i ai ma le tagata e igoa ia Ese Afamasaga, fake page foi. O tagata ia, toalua lea, e le gata ina feita i le history o Samoa, i le talafaasolopito o Samoa, ae feita tele i si a matou Ekalesia le EFKS. E feita tele Ese Afamasaga. A e tilotilo lava i le igoa lea ua ou faailoa atu i le aso nei, o tagata e le fefefe e fai tala leaga i le ituaiga o le EFKS. E le popole e fai tala i faifeau, i le aufaigaluega. Ese Afamasaga, ia ma le tagata lea e soifua e igoa ia Matt Sanchez. Ua ou sailia o tagata e omai i fake page, a o tagata o lea e faalogologo mai i i. E oo lava la i tagata maualuluga, e oo foi i tagata maualuluga o le Malo, e matua pena lava e le tagata lea e igoa ia Ese Afamasaga. Ae ala ona ou talanoa atu faapea, e lelei ona malamalama, lea la ua faamatala e Fiame i le aso lenei, lea ua faamatala sao e Fiame le feagaiga. Feagaiga na afua mai ai Samoa mai le amataga e oo mai lava i le taimi lenei. Le mea e afua ai ona susuga le Malietoa, susuga le Malietoa. Ae fai mai e a? E ave le afioga i afioga a le Atua. Ae a e vaai foi la i ai i le malie, e te silafia oe. Ia leaga o le tatou atunuu lava ma le tatou aganuu e pei e faamuamua le ave, e pei e maualuga le mea o le faaaloalo i le gagana. E pei e faapena foi lau gagana i isi taimi i luga nei, pei e faapea mai isi, sole, se vaai o lena o le a le o faatasi lau ma lau gagana. Ae vaai foi la i oe, tago foi lea e faitau, tago se isi e tusi mai luga i i le Esikiele 26 lona fuaiupu e 7. Ae faitau nei mafaufauga o le tagata lenei o Solomona, e te oo foi i le taimi o le feagaiga fou, ae vaai i le gagana, e fiu e taumafai lava tagata o le tatou atunuu na tusia le Tusi Paia, na liliuina le Tusi Paia, taumafai e tau tuu faafaaaloalo isi vaega o tusitusiga. Ae le mafai, e uma atu ituaiga faaupuga e fai i ai, e le mafai lava ona faaaloalogia upu ioe, e aumai e tuusao upu o le gagana faale-Tusi Paia. Ne i te i ua ou alu ese ma le vaega lea ae le i taina le tatou pese. Aua ne i tee se finagalo, ioe, ou te le faaituau lau talanoa, ae lelei pea ona malamalama e fua i luga o le auga o aute o le a le Tamaitai Palemia, o le osi o le feagaiga a le Malietoa ma le igaga to na tuuina mai e le Malietoa i le aufaigaluega a le Atua. Vaai o lea ua le faapito lava i i le tala, ua le tuu atu ai na o faifeau o le EFKS, a ua pei o lea ua agai uma, o le patele, o le faifeau o le epikopo, o le aufaigaluega uma a le Atua ua laugatasia uma i le feagaiga lea. O le a le feagaiga? Susuga oe, ioe, susuga, e ao ia outou, e faaao ia outou faalupega o Samoa. Ae o le mea lea e ala ai ona ou fai atu ne i te i ua faitauina au faapea e bias lau talanoa, a o le mea lea sa moi ai loa, pau lava sia o si Ekalesia na valoia lona taunuu atu i totonu o Samoa. Ae le faapea la ua le aoga uma isi taunuu atu o isi, ioe. Ae pau lava lea i talafaasolopito o le atunuu o Samoa, lea la e fai mai le tagata lea, o le a la fa a Samoa pe ana taunuu atu? What if the Muslim first arrived in Samoa? What if? Ia la o gai ai le if le amataga. O le Atua lava ia ma lana filifiliga o le mea ua i ai, ua i ai. E le i faapea na alu atu muamua le Polotisano i Samoa ae toe faatali faaopeopea le Polotisano seia alu atu le Metotisi, seia alu atu le Catholic. E i ai lava taimi o isi vaega uma. A o le a le uluai, ioe, aisea? Ia ona fetaui loa laia lea ma le mafaufauga o le aitu. O lea e manatu tatou o le tamaitai itulua. O lona uiga, tatou te maua uma lava tala o Nafanua. O Nafanua lava ia, o le toa silisili o Samoa na toilalo uma ai i le toatele o le autau o Samoa. A o le tamaitai, tamaitai tau o Nafanua. Ae tautala mai Nafanua, e i ai le isi tagata e sili atu lona iloa ma lona matautia ma lona, ioe, atamai o lona poto nai lo so o se isi lava tagata. E oo lava ia ia o Nafanua, fai mai Nafanua, alu foi i lou nuu, faatali ai i ina se ao o lou Malo. Tasi la lena mea e against atu ai le tagata lea, fai mai le tagata lea ia te au, leai se mea faapena, e le i i ai ni tulaga faapena o i ai. Ioe. Ia lea ou te fai atu le tala. E le mafai ona tatou toe aveesea, o mea ua uma ona faataoto e le, mai le amataga o tala o le atunuu. Afai la o Nafanua o le na toilalo ai autau e fia o Samoa, ioe, o le uluai tafaifa o Samoa, ae fai mai lana molimau, alu e faatali i le lagi se ao o lou Malo. O lona uiga, e iloa lelei lava e Nafanua, e i ai le Atua e sili atu ia te ia. E sili atu le Atua lea Malietoa lea e te alu e faatali i ai, nai lo. Ae i ai la tala i totonu o le matou nuu, e te vaai, e aumai, e match lelei ma le mea lea. O le tapenaga i totonu o eleele ia o matou, e muamua tapena, e le i tapenaina mai Nafanua e feagai ma le Malietoa lea. O le oo mai o Tia i lo matou nuu, e oo mai Malietoa Tia i lo matou nuu, ua uma ona tapena si fasi laueleele lea, o lona igoa o le Malo, e le o Sapapalii. E mulimuli igoa ia Sapapalii, a o le fasi eleele e igoa o lona igoa o le Malo. E mulimuli nei lava faaigoa ia Sapapalii, a o lona igoa na faaigoa i ona vaitau o le Malo. E tapena mai la Nafanua, ua i ai le Malo i i, le mea lea. Lea na fai i ai Nafanua, alu e foi i lou nuu, faatali ai i ina se ao o lou Malo. Faatoa maua mulimuli ae lava Sapapalii, a ua leva ona taoto le fasi mea lea. Mai ai Tuasivi e tau i Aeauli, i Aeauli Vaimaga, Aeauli Vaimaga, e tau o Safotulafai. Mai ai Salelologa e tau i Safua, i Lalomalava, o le igoa atoa i ana mua o le mea la, o Iva. A o si fasi laueleele la lea, e le i igoa ia Sapapalii, na igoa o le Malo. O le Malo o ai? Ou te le faamatala la ia te oe le mea lena. Se i e iloa lava e oe ia te oe, a o le Malo le igoa o le fasi, o le tala faa-Sapapalii le tala lena. E le o manino i ai le toatele o tatou. E i ai la si fasi mea lea, a o lea e tapena mai i i e le Nafanua. Fai mai Nafanua, foi i ina i le fasi eleele lena, e faatali ai i ina le ao o lou Malo. Lea la na tau, lea na faamatala nei e Fiame le osigafeagaiga, ina ua taunuu le talalelei, taunuu le talalelei i le 1830, ae logologoa le mai o le Malietoa Vainuupo i le 1841. I le 1841, fia? 30, i le faatasi, 11 tausaga. O le taimi lena, ua i ai, ua amata ona tapena lana aato e fane i ipu o Ofu. Ua amata ona fausia le gagana tusitusi. Ua amata ona tapena e misionare ma, ioe, ma i latou le gagana tusitusi a Samoa. Aisea? A foi 30 agai i le 41, ua maliu malitu, o fia tausaga? 11. 10 i le 1830 i le 1841, ua 11 tausaga. 1844, faatumalua. E se faautala i ai. Faautala i ai. E lelei ona o tatou manino ma malamalama, ioe, i le mea lena. E lelei ona manino. E lelei ona manino lelei la outou faafofoga Samoa i le tulaga e i ai Samoa mai le amataga. Ia, ia o lena. O le a le mea ua tau nenefu ai le channel o taua, Chris? O le a se i faamatala mai po o le a le mea ua tau nenefu ai le channel o taua i ina, se i ou toe faamatala atu ia te oe. Ta le tatou pese lea. Ia, e vavae tatou foe ona faaauau ai lea o le tatou talanoaga i le mea lea ua se lipoti lata mai lea ua pei e manaia le tupe foi ia a le tatou Malo lea ua aumai faatasi lava. Le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei, lea e agiga lava le faasoa a le Malo i mea o a foi tau o pisinisi tumaoti ma pisinisi foi ia a le aufaipisinisi a le atunuu, lea o lo o latou taulalaga le toe faaleleia o le tamaoaiga o Samoa. Lea ua tatou vaai, talu ona tulai mai le Malo fou o lo o i ai nei, o lea lava tatou te vaai e tufatufa i ai meaalofa tupe. E ui ina feagai Samoa ma le Koviti-19, a o lea lava tatou te molimauina, e ave lava tinoitupe, ioe, tai fia selau afe e ave i kamupani tumaoti ma kamupani. At the same time, e apaapa foi le Malo e totogi aitalafu a le atunuu. Se taimi la, pe a uma le tatou pese lea, ona tatou agai lea i ai, se i tatou molimauina lava, e le o faapaole le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. E ui lava ina le faapaole le faigamalo, ae o faatasi lava le atinae a le faigamalo ma le mea lava o le taumafai e faaleaga atinae o lo o fai mai nei. Se mea lau faafofoga, tasi tatou pese. Maligi ai loi mata, vai vai le agaga, pe a ou manatu i lata mafutaga, matua peleina, faapea aiga, faigata le valavala, sailiga manuia, timuia pelaina, ou te onosai, nai moomooga, ia finau pea, ma le faamalosi, ia tino mai, lou taumafai. Paga lou mativa, ma lou le tagolima, ua mafua ai na tavalavala, se ai o tapuaiga, liuafi ma feleita, o matua peleina, manatua mai ita, o Jason lenei, o le lua tama, o ou alofaaga. ala i faanoanoaga, manatua mai ita tou talosaga i aso uma lava. Ua galo uma tiva ma lou le tagolima, ua mafua ai na tavalavala se ai o tapuaiga liuafi ma feleita o matua peleina, manatua mai ita o Jason lenei, o le lua tama o ou alofaaga. Ua galo uma tiva ma lou le tagolima, ua mafua ai na tavalavala se ai o tapuaiga liuafi ma feleita o matua peleina, manatua mai ita o Jason lenei, o le lua tama o ou alofaaga. Ia, o lena. O le matagofie ia o le vaega lea na ou talanoa atu ai, lea ua sau le tala ua toe 96.3% le aitalafu totoe. O lona uiga, o lea lava la e tele tala i le faigamalo o lo o tulai mai o lo o faapea, ia taoto ia le to Samoa e le toe oo i ai se tala, ua uma atu ai tala o le la vaiaso mai le aso Lua. Ae o lea ua tatou vaavaai i le galuega o lo o feagai ma le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Pe a fua i le leaga o le tamaoaiga, pe a fua i mau faamai na feagai ma Samoa i le 2, 3 tausaga. A o lea e aumai le Tala o le Tupe, e lea e aumai, pei o lea e tuuitiitia, o lea e tuuitiitia aitalafu. Ae le o matua i ai se source of income manino malosi a Samoa i le taimi lenei. Ioe, pei o le income foi a Samoa lea e maua atu i le taimi nei, o matou nei e nonofo i fafo. O le a foi le tau faapalagi o le tupe lea e alu atu i fafo. Ioe, e tai pei o le tupe a i latou lea e nonofo i fafo lea e avatu le tupe i totonu o le atunuu, pei o le tupe mautinoa lea na faaletonu ina ua sau le COVID-19. O le COVID-19 lea na feagai ma tatou i le 2 tausaga talu ai, e le na o Samoa la, e oo lava ia Amerika, na palasi maulalo ai, ioe, na faaletonu ai le tamaoaiga, remittance. There you go. Ioe. Ae pau lava lea, na oti loa le tourism a tatou, a o i ina na tu mai ai le remittance. E oo mai la i le taimi nei, o lea e matua maoae lava le lipoti o le remittance ma tupe a i latou na foai atu, matou nei e nonofo i fafo. E faitau ai ma i latou, ou te le iloa, ia, se i faasao mai, pe faitau ai ma le au, ioe, e tatau ona faitau ai ma le aufaigaluega faavaitaimi. Faitau ai leaga o tupe o lea e aumai nono atu i faigaluega i fafo ma avatu ai tupe i totonu o le atunuu. A o le uiga la o lau tala, e le i mavae, e le i mamao atu i nei na saunoa ai le Minisita e tufatufa tupe i pisinisi tumaoti ma pisinisi foi e o lo o fesoasoani tele i le atinae o le Malo. O le uiga la o le mea tatou te tilotilo i ai Samoa, afai o lea e mafai e Samoa ona ave ni nai tupe se i toe faaolaola ai pisinisi tumaoti ia, At the same time, e togitogi ma le aitalafu, lea la ua sau ua tele, ua sui figures. Ua i ai suiga ua i ai, 96.3 pasene o lea ua tele. Ae o lea lava na tatou faitauina, ua faitau ua oo i le piliona le faitau o le aitalafu. O le isi la lea mea e tatau ona tatou faafetaia i le Atua, ma o tatou lagolago pea isi faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. E ui lava ina o lea faatoa 2 tausaga lea o le a savali talu ona tulai mai, ia o le isi tausaga atoa lava, na uma le isi tausaga atoa e leai ma se mea na faia, na o faamasinoga, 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 faamasinoga. Lea la e vevesi mai ai e tatau ona avatu le miliona o le uluai tausaga, a lea e fai atu lau tala. A na o au o le vaega lea, e leai se mea e ave i ai. Ana faapea o au o le, e pei au o le Palemia ma le Faigamalo, o le, ou te fai atu sao lava, o le a le miliona o le a ave i itumalo, ua uma lelei le tausaga na o faamasinoga lava le mea o lo o fai. Ioe. A o lea ou te fai atu sao lava lau tala. Ioe. Ana pau mai, ana pau mai o le fea ea le mea lea e faia, ioe, na te, ia o lena. E fai atu sao lava, ia malu, faamalulu atu Samoa, leai se tupe a tatou e maua atu i le uluai tausaga o le matou nofoaiga. Ia o a mea o le a avatu, na fai mai lava faamasinoga ina ua uma le palota e uma lelei lava le tausaga o fai faamasinoga. Leai se atinae lelei o Samoa e faia, ae na o le tapenaga o faamasinoga. A lea e avatu le 200,000. Oka oka e se tupe. A o lea lava e tulituliapu, tulituliapu, ae na o le remittance na tulai mai i lena vaitaimi, ioe, na ola ai le tatou atunuu. Na o nai tagata ia i fafo, ioe, na lafo atu tupe i le i totonu o Samoa. Ia o lena. Ae o le a tatou omai nei tatou, ioe, o le a tatou omai nei tatou faamasinosino, faamasinosino, faamasinosino. Aua o le mea lena o lea e tupu nei, e faamasinosino. Ou te musu ou te toe oo i le a foi, i le a le igoa o le au, le Toa Samoa. Ta te le toe fia oo i ai. Ua uma foi le taimi o le Toa Samoa ia. Ua tatau foi ona foi tama ia e o e toe o e taaalo ia ma tautua atu loa aiga la ua matai ai. Ioe. Ae soia la, ua tatau foi ona aveese le upu Toa Samoa ma tatou gutu i le taimi nei. Tuu tama e foi e taaalo, ae o le a toe foi lava Samoa i le mea e masani ai, o le a? To develop the country of Samoa. Ae le mafai Samoa ona alu ese le tatou tautua ma le auaunaga ma le upu lea foi tatou te talanoa soo atu ai, o le a? O le atiae. Tatou te talanoa loa i le atiae, ia o lena. E le i faatoa tupu i le 1960. Na atiae mai ia Samoa from the day one. Na aliae ai le motu o Samoa ma uluai tagata nonofo ia, o i ina na amata mai ai le development seia oo mai lava i le taimi nei. O lona uiga, o tagata uma e tau o le tagatanuu, the citizen of Samoa, na involve uma lava i le development of Samoa. Not from one person only, or two, three, or 100 people. E le i mafai ona fai faapena. Ioe. Na aafia uma, pe sa e salipopo, pe e sa e fagota, pe sa e sikolasipi, pe sa le a lava le mea sa i ai, na tofu oo uma tagatanuu o Samoa i le development, i le atinaeina o Samoa mai le amataga. A lea lava e fai atu le tala, a na le well develop Amerika, a na le well develop Niu Sila, a na le well develop continente tetele o le lalolagi, e faigata foi ona tatou vaai i se suiga o Samoa. E le mafai ona alu ae le development Samoa sili atu i luga, ae le develop atunuu tetele. E tasi lea mea e tatau ona malamalama lelei i ai le mea o le tagata. Ioe. E le mafai ona o ae i luga tamai atumotu o le Pasefika, sili ae so latou development, nai lo development o atunuu tetele, leaga o le creation lena a le Atua. E faalagolago atunuu laiti i atunuu tetele. Mea foi la lea lei a fai fono a le a foi a atunuu tetele o le lalolagi, e fono i le mea e manuia ai le lalolagi. Aisea? Leaga o latou aao, o latou lima o lo o i ai le oti ma le ola o le lalolagi. E moi foi faapea tatou te faamoe, e tatou te iloa le Atua lea tatou te talitonu i ai, e le tuulima mai e le Atua mea ia i tatou. E aumai e le Atua ia function le mea lea na tuu e le Atua i i o oe ma au. Ioe. O le creation a le Atua, it starts from you, it starts from me. How? E faaaoga le mea paepae lea. Ioe. So, o le tofiga foi la a le Atua i le, lena. E fia 100,000 tagata e tapena e le Atua mo so o se atunuu. E le na o Bush, e le na o ai foi le igoa o le Peresetene o le atu Biden, e le na o Joe Biden, e le na o ai foi le igoa o le isi Peresetene lea uma, e le na o latou. E tapena e le Atua Pai ma Lafai, o Joseph, o Jimmy, o ai lava e tapena e le Atua mo le a? Le taitaiina o le atunuu. Ana ua malamalama faapena le tatou atunuu, ua leva ona uma le vevesi lea e vevesi ai. A o le mea o lo o tulai mai, pei pau lava ia o tagata ua manatu le Atua, e tapena e le Atua mo Samoa. Pau lava ia. Ioe. O le mea lea e ala ai ona inaina faapea tagata e lagolagoina ia Tuilaepa ma tumau pea le mafaufau, ioe, individual o Tuilaepa e na o ia le tagata sili ona iloa feagai ma Malo tetele, na o au, na o Tuilaepa. E le iloa e Fiame, e le iloa e foi e le Sui Palemia, e le iloa e Laauli, e le iloa e Minisita, e le iloa e... Na o ia lava. Ona faapipii atu loa lea ma le aualii, o le aualii e autafa o Tuilaepa, o mea faapipii, o mea teuteu. Ioe. O mea teuteu lea e i ai i Fonotoe, e teuteu uma, o mea teuteu uma le aualii na. Ioe. A na le faapea o ni mea teuteu, ua leva ona faapea mai Tuilaepa, ia, aua le toe suea se tatou taitai, sau loa oe e taitai, ua ou matua, ua lava foi lou taimi. Ae le mafai ona fai. Aisea? A tasi lena faamaoniga o i latou uma i autafa, o mea teuteu o le HRPP. E teuteu ai autafa o Tuilaepa. A o Tuilaepa lava ia, e le fia alu ese, o ia o le pule o le HRPP. O le taitai o le HRPP ma o le pule foi lena o le HRPP. E fiu lava la isi au vaega e toe taumafai mai ma toe taumafai mai, ia, o lena. Ae pei ona ou fai atu, o le a sota le fiafia, sole, na ou vaai atu loa nei i totonu o le lotu o saofafai mai ai, ma ulu e faagaugau mai faapea, sole tafio lae ua tumu ta ita i le alofa sole. Ioe, e faasolo ae faapea le TV, ua ou te i lou vaai atu, ae tau atu lou vaai atu i le faasolo ae i le nofoaga, ioe, o Minisita ma faipule, faasolo tau atu lou vaai ia Fonotoe. Ioe, ou vaai atu saofafai mai, sootauau, sootuli, ae a oo i totonu o le falefono, ia tou te faalogo pei o le a tau, pei o le a tau moi. E o le galu e faafua ae le fati. Ioe. Le galu e faafua ae le fati. E ona, o vaai atu loa i ai nei i le toe sauniga o le susuga i le faifeau toeaina, ua talofa atu i ai. Ae toe tau ae lou mafaufau i tagata ia na faia le tala agai i le faifeau. Ou loa loa, o lea e malamalama lelei ai lava taitai o le Malo. O lea e malamalama lelei ai lava lau vaega i luga i i mea a latou supporters nei e fai. E Aua ne i fai mai se isi, e le o iloa e Tuilaepa, e le o iloa e Fiame. Malamalama lelei lava. Aisea? Se o latou o taitai o le atunuu. E manino lelei, ua iloa uma lava Facebook, YouTube, ua iloa uma lava. Ioe. Aua ne i e faapea e le o i ai se Facebook a Tuilaepa. Moni lava, ioe. E malamalama, la e faitau, e tou te iloa, e le o toe faitau nusipepa tama sese i le taimi nei. Tofu Facebook uma lava. Ia, aisea? Leaga foi la ua soo le lalolagi mo mea o smart TV, smartphones, tofu le tagata ma le smart TV. Ioe, e alu alu o le fia ki i channels, ki le YouTube, ia, ia, na pe ia la ia ia. O tatou tilotilo foi lele i suiga o le lalolagi lea ua e saofai ai ma ou ola i le taimi lenei. Aua ne i fai mai se isi e le o vaai, la e faitau uma lava, e malamalama uma i mea la e fai e latou supporters. Na ou tilotilo la i nei ou alofa, ae ou toe mafaufau i le isi itu o le tupe, i le tagata le igoa ia Sonalote ma le tala lea na fai i le faifeau, ua ala ona maliu ia si faifeau i si toeaina faatonu, ona o ia na faia le lotu i lalo o le faleie. Se i vaai i ai tatou Samoa. Se i vaai i ai. A lea la e nofonofo mai tama ia i totonu, ne i outou faapea lava e le o malamalama ai Tuilaepa, e le o malamalama ai ia Fiame, e le o malamalama ai ia Fonotoe, e le o malamalama lelei ia ma Laauli, ma latou uma lava. Aisea? Fai Facebook uma. E malamalama lelei i le taufaaleaga, ae i ai la se, tou te iloa e mafai ona faapea atu, sole, aua tou te faia na tala faapena. E tou te iloa ua outou faitaua le mafaufau o le Atua. Tou te iloa ua outou iloa le finagalo o le Atua. Pe a outou fai mai, na ala ona maliu le faifeau ona o, o le a le isi mea e faamatala ai le mea lena? Ua ala ona outou faia tala faapena, ua outou silafia le mafaufau o le Atua. Ua outou faitaua le finagalo o le Atua. Ua outou iloa, I'm sitting here and I am telling you, I have no idea and I don't know God's will. I have no idea. Ou te le iloa. Ou te le iloa le mea e tau o le finagalo o le Atua. Seiloga e oo mai. Ioe. Ae alu alu lava le tagata lea na sau fai mai lana fai mai ia te au fai mai, ia, o lou lava lena finagalo, ae le o le finagalo. Faafefea ona iloa o le finagalo, e le o le finagalo lena o le Atua. E sao. E le o le finagalo o le Atua lea ou te faia. Ae faafefea la ona e iloa e le o le finagalo lena o le Atua pe a faapea o le a? E lelei ona tatou faaeteete i upu tatou te tautatala i ai. Ioe. Ua fai fai. Ioe. Ua ou fiafia ua aumai le lipoti, aumai sole. E tiga le feagai o le Malo ma le leaga o le economy, leaga o le tamaoaiga, a o lea lava sole e togitogi nai faipisinisi, o nai faipisinisi tumaoti, o lea e taumafai e ave i ai, aisea? E iloa lelei lava e le Malo, sao foi o nei pisinisi, ae omai faatasi lava ma tama ua uma ona resitala i le SIFA ae le totogia ni lafoga i le Malo o Samoa. Auoi kafiola e. E faafefea la ona faamanino le le faamaoni foi o le SIFA ia i ana matafaioi? Ioe. Ia, lena. A e toe alu e ki le sauniga, le toe sauniga o le faifeau toeaina na fai nei, na e toe tilotilo lea i le saofaiga a le Malo lea na saofafai mai nei, e te ata ai sole. E te ata ai. E faafefea? Saofai mai Tuilaepa ma lana mata ma le faagaugau mai faapea e te iloa. E te iloa tasi le mea malie sole. O le tasi le mea malie ou te mataia i mea o lotu, ia o lou alu i le lotu. E te iloa, e i ai le taimi ou te lauga ai, leaga o au o le aoao fesoasoani. E te iloa, e te tu loa i luga o le pulelaa, ona e tago loa lea e scan lalo o le aulotu. e te scan ina mai lalo o le aulotu. E te read, you can read the body language. Ioe. E faapena au. So o se mea foi ou te alu i ai, ou te faitaua le body language a tagata. Ae te iloa, e faamatala mai e le body language. That's the language. Mea ngā ringa ka'u o le body. E le tautala mai le fofoga, ae lava le body language e ta'u mai le mafaufau. E faamatala mai e le body language le mea lea i le mafaufau. Ia lena, o le matauliuli ma le faagaugau faapea i lalo, a le o lena e moiini faapea. E te iloa le isi tagata, e so o se mea e te alu i ai, e te vaai i ai pau lava lea o le mea e fai. Ae le moe, e alu taamilo ai i o le mafaufau, tea mai Isaraelu, oso ane i o le mafaufau. Mea na lenga moeini faapea. Ina ne i faapea la ou moe, a o mafaufauga. E ese mai la le ituaiga mea foi lele o le mea o le ita i le tagata. Alu atu loa i le fale, e le e moe mata e moe foliga mai ua moe, ae vivini ae lava moa i le taeao. Fuli autafa, fuli autafa, e moe mata, ae le moe le mafaufau. E faapena le uiga o le tagata ua leai se saolotoga, ua le sao le mafaufau. Ioe. A o le tagata e sao le mafaufau, tago foi lea e tilotilo i lau tala lea e fai atu. O le tagata e sao le mafaufau, na ona palasi atu ai le moega, gase loa ma le moe. O le tagata e, ioe, na ona palasi atu ai le moega, moe loa. A o le tagata e moe atu e tele mea le mafaufau, ioe, e vivini lava moa i le taeao. Na o le fefulifulia'i lava, e moe iini ma foliga mai e moe mata pe taagulu foi, a o le mafaufau atoa, e ala i le po atoa. A oo i ina, sole, o isi taimi e sau ai i ina ma le mea o le ola faufau o le tagata. Tuai na ao. Tuai na ao so ka ala e po o le a le mea o le a fai. Tapena le mea lea, fai le mea lea, tapena le mea lea, ia aua ne i sao le mea lea. O le mea la lena e ala ai ona le moe i le po. Ioe. Sau ai ma le mea foi lele fai mai, it's a stressful feeling, stress. Ioe. Ah. Aisea, e ala ona stress tatou, o tatou. Le moe lelei le mafaufau, e alu solo le mafaufau i mea ea e faufau. Ae peitai si tagata e sao ma tonu le mafaufau, sole na ona palasi atu lava moe loa. Toa ala sao lava i le taimi ua tatau ona ala ai. E ala ae foi la, sole malosi. Malosi lelei le tino. E ala fiafia, e ala malosi. Ioe. A o le tagata ola faufau, ia e fai atu le tala. Toe titi lava toe ao le isi aso, e te vaai, e moiini mata, e fuli i o, taliaga, fao, fuli i autafa, ae ala le mafaufau. E te vaai foi la, e ala i le taeao, e ala vaivai. Aisea? Se e ala le mafaufau. Ua tatau ona oo i le po o le taimi e moe uma ai vaega o le tino, malolo ai ma le mafaufau. Ia a o le mea lea, ae te iloa oe, e malolo loa lota tino, ae le malolo lota mafaufau, e maumau le taimi. O le tala sao lava lea e fai atu, sole pei se fomai lau talanoa, a pe a? Leai, o le tala sao lea e fai atu. A e moe nei i le po ae le moe lou mafaufau, e te ala vaivai. E le, ioe, e te ala, e pei ta te ala faaiva. Aisea? Aisea le mea o le a sanala ai ma mafaufau ma mafaufau ma mafaufau i pea mea ua tea i le aso leitioa a fai mai le tala. A e alu loa i le fale, Te iloa le taimi na e maua ai au i le isi, lea o le a fai atu lau experience i le mea. O lau galuega, o au e supervisor i le galuega. O lau, o le tele la e molimau lou toalua i le taimi o lau galuega. O isi tagata, e le o ma ave ni blueprint i le fale. Ioe. E le o ma ave ni blueprint o le galuega i le fale. O au, ou te alu ma nana le blueprint i le fale. Ioe. O lou mafaufau, ia ahead, ahead of preparation i lo tagata faigaluega. I refused someone of my workers to question me. Yes. Ioe, o le mea la ou te faia, ou te alu ma ave le blueprint i le fale o se galuega tele e fai po o le a le ituaiga mea, na ou study ai loa lea lea. Aisea? Sole o au e le isi tagata e lelei se mathematics. E iloa e lou toalua, a o le faamanuiaga lea a le Atua i lou tagata na mafua ai na ou faia le galuega a le engineer, engineering. Ioe, ae le o se tagata lelei se mea tau numera. E tele, ioe. A o lou finau ma lou finau ma lou finau ma alu i vasega ma aoga, na mafua ai, o le au atamamai la o le matou vaega, na sau loa le ma le tala, after working hours, leave everything at work. Don't take anything home. If you come to work, leave everything home. Don't bring anything from home to work. E se manaia. Se ou faleaoga tele lena na mo, ioe. Ua fai fai la, a se ua master foi e au le mea le, a. Na ou iloa loa laia lea. Ioe. A o le mea na tupu, a le mafai ona ou alu ma le blueprint i le fale, e ala le taeao atoa, ou te moe, ou te le moe le po atoa, ae ou te mafaufau e fia le take off o lea mea, o le a le circumference o lea mea, e fia le mea e tatau ona sau le tama lea avatu le mea o lau, ioe. Sole, oka oka e sole. Ioe, ae ina ua fai fai ua ou masani, ua ou iloa lelei i ituaiga mea uma o le galuega, ua faamoemoeina lau lau fuainumera i le galuega. Ae, a o le mea na tupu, sa moe, ou te alu i le fale ou te le moe i le po. Ou te mafaufau e faapefea ona fesootai le 6 inisi lea, le paipa 6 inisi ma le paipa 10 inisi, faapefea, e i ai se reducer e alu i le mea lea, o le a le mea e fai i le mea lea? Ola, ola, e fia take off o le mea lea, e fia, o le a le mea, e faapefea le 90, faapefea le mea, mea uma o le galuega. Ai, sole. E te silafia oe Samoa, o i ina na ou iloa ai, uso, e vave ai ona mai oe i lau galuega lena. Ioe. Aisea? Leaga o le mea o le mea faale-mafaufau. O le mea e feagai ma le mafaufau. Ia, o lena. A o lau molimau sili o lau fanau, my boys. Ioe. Ia vai loa ua aeae ai latou, ua aeae ai i galuega ia. Ae le i faigofie mo au. E ou te sau i le fale ou fai atu, mama, se e lelei atu lau maths ia au. O le a le mea e Ae fai atu, e le taitai tutusa le maths a le bank ia ma maths o mea tau constructions. Ioe. Ae ua ou faamatala lava mea ia e le tatau ona ou faamatalaina, ae pei ua ou faamatalaina e afua ai i ina le mea o le tagata ola faufau pe a le moe lelei le mafaufau. O lea la ou te fai atu, yes, na ou ola faufau i mea o lau galuega. Na ou faufau ia aua, aua ne i a, ne i i ai se tagata faigaluega na te question ina au. O le mea la e fai e au, I have to prepare 100%. Aisea? Leaga foi o lea ou te iloa e le lelei lau matematika. Ioe, feagai ma le aupopoto ma le auatamamai, a o le mea e tapena ai au, tapena faa le mafaufau. E pei e tau faapena la le mea o le tapenaga, ae leaga la e vala mamao ma le tagata e i ai le atamai faapitoa, ae toe faufau ia aua lava ne i a, ia aua lava ne i laasia e se isi lona silafia ma lona iloa. Yes, Leala Forbes, lea e molimau mai tagata na ou avea i le na ou avea i le galuega. Maualuga lou totogi. A lea e ala ai ona ou fai atu o le totogi na ou faigaluega ai e maualuga atu lou totogi i le totogi o le Minisita Samoa. Ioe. E le pepelo lau tala lea e fai atu ne i te i ua outou faapea o au ou te pepelo. Ioe. Ae a fua i le tupe Amerika ma le rate na ou faigaluega ai, e sili mamao lou totogi i le totogi o Tuilaepa Sailele. Yes. I le Palemia o Samoa. Ae ala la ona ou faamatala mea ia, ou te fiu ou te faigaluega, ovataimi, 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 e le taitai maua se miliona o lau, o se tupe e maua. E pei o le mea lena e ala ai ona ou faamatala mea ia, ina ia faigofie ona malamalama i ai le tatou atunuu, aisea e maua ai e tatou tagata le miliona. A o lea ou te fai atu, e tele le tupe a Amerika lea ou te faigaluega ai, nai lo latou totogi la e totogi e le Malo o Samoa. Malamalama uma lava le aualii Samoa ia sa matou faigaluega. Ma le totogi e totogi ai le supervisor, ioe, i totonu o galuega faainisinia ia ou te talanoa atu ai. E le ni galuega foi ia e te alu e te tafaofao ai. Leai o galuega o le mafaufau. E totogi la oe e tusa ma lau galuega. Ia, o lena. Ou te le faafiapoto i lau talanoa, ae ou te talanoa e ala ona ou talanoa faapea, ina ia e taumafai e fesootai pe faapefea la ona maua le miliona lea. E tama sese ia tatou i Samoa, ae le taitai ona oo. Ae le taitai ona oo se latou totogi i luga i se miliona. Ae la ua milionea. Manatua foi te umia loa se tupe miliona, te manatua foi football players a le tatou atunuu i inei i Amerika. They consider themselves millionaires. They are. Aisea? They paid more than millions. They money, cash in hands. Yeah. More than millions. So e sao. E sao la le le tau te faitau uma i tagata taaalo i taaloga a le atunuu nei o Amerika, e faitau 100 miliona tupe e totogi ai tama taaalo. So it is true. Very true. Peitai o le totogi o le Minisita a tatou i Samoa, e 5 tausaga e te le maua se miliona i le totogi fa, se i fai mai se isi i luga i e sese pe fai mai sao lau tala lea e fai atu. Ae ala la na pai tatou i luga o le uu o miliona, e tasi lava lona faamatalaga, o le a? Ua gaoi. Ia se i vagana ai le aufaipisinisi, se i vagana ai le aufaipisinisi ua tele tupe ua maua pisinisi, uma atu o latou matua, o atu latou carry on ma faaauau le faipisinisi. A o tatou foi lea na le iu mai lava i le kolisi, iu atu i le Iunivesite ma le faailoga alu atu loa faigaluega i le Malo o Samoa. Pe te alu atu ma lau PhD, pe te alu atu ma lau a le faailoga maualuga, e te e uma lou soifua faigaluega, e te le i oo i se miliona. Lea lava e fai atu le tala, ma o le molimau sao lea ou te talanoa atu ai ia te oe. A fai mai la ua ese, ua i ai ni tagata Samoa ua latou umia faitau miliona, faitau miliona, ua i totonu o latou savings. Fesiligia la le mea lena. E matua fesiligia le mea lena, aisea? A e oo nei i le faitauina o totogi o tagata i luga o le Peresetene a Amerika ma tagata i totonu, e leai ma se isi o latou e oo i se miliona sona totogi i le tausaga. E oo i le, i le, i le a foi, e oo i le a foi le igoa o le mea. Ah, sorry. O le a foi le igoa o le tau o le tagata lea e taitai i le atunuu lenei? E oo foi i le Peresetene. Ah, e oo foi i le Peresetene, ah, lea na tatou vaai uma ia Donald Trump. Ioe. Fai mai Donald Trump, aua le aumai sau tupe o lou totogi. Ave i o e taumafai ai le Malo. Ioe. O fea la le mea o le a aumai ai tatou tagata uu miliona, uu miliona. E ke fiu pe ke laku ma le a po o le a le maualuga o lau galuega i Samoa, e le oo se isi i se miliona. E uma lou soifuaga faigaluega, e te le oo i se miliona. E i ai taimi o i luma pe a siitia uma le lalolagi, siitia uma le vaega tau tupe. E le o taimi la lenei, e le o le 20 tausaga talu ai. E le mafai ona tupu le mea lena i le 20, 30, 40 tausaga. Guess what? Ua i ai tagata o le tatou atunuu na uu miliona lava i le 20 tausaga talu ai. E ai. A e tilotilo lelei i le aualii ia na faafai, a e vaai i le mea lea na faafaigata ma finau pe le la uma nofoaiga a le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei, latou te le talitonuina tupe e tele na latou umia, all of a sudden ua alu ese. Mea na lea na faigata le mea lea. Mea lea alai ona faigata tele. Ia e finau lava la latou ua oo i le miliona na uu. Ia, ae vevesi vale atu ai ma supporters a le HRPP le pei lava o latou. Ioe. Ae le iloa e uu e latou tama la i luga i le miliona, ae uu e latou le faapoga. Ioe. Aumai lava lea soona talafo mai tala, soona talafo mai tala le mafaufau, e oo lava i le faifeau ma le susuga i le toeaina na uma atu nei. Ua fai mai na ala na ave e le Atua le soifua, iloa e le Atua le mea na ona faia i lalo o le faleie, o ia na faia. Se faauta i ai. Ou te pai pea i le mea lea. Ou te pai pea i le mea lea. Aisea Samoa? E tatau ona o tatou iloa le mea o le tagata na te faitauina le mafaufau o le Atua. Tatou te iloa uma le mea tatou te, o le mea lea tatou te faaeteete ai. A pei ni mea e masani, pei ni mea e masani ai o tatou tagata. O le a? E se le, o lou lena finagalo. E le o le finagalo, a o le a la le finagalo o le Atua? E te iloa le finagalo o le Atua? Se faauta i ai. A lea ua ou fai atu, lea ua ou faamalamalama atu. O au, e leai ma se mea, ou te le iloa, ou te le malamalama, ou te le iloa le mea o lo o i ai le finagalo o le Atua. Ou te le iloa. O le Atua ia o le Atua, na o ia foi e malamalama lelei i lona finagalo. Ou te le iloa foi, e se i vaai a oo ina faamatala le taimi o le toe afio mai, e oo lava ia Iesu e sau na fai ma fai mai e le iloa Iesu. O le a faafefea la oe ma au? E te silafia se paupau tau le Atua? Ou te iloa se paupau tau le Atua. I have no idea. Ioe. Te le malamalama ai. Ae afai la ua e iloa, afai la na e te malamalama i le finagalo, se i tau mai la pe te malamalama i le finagalo o le Atua. Se i fai mai. Se i saunoa mai la se isi o tatou i luga i, se i faapea mai lou lima pe a faapea o oe e te silafia le finagalo o le Atua. Se i aumai se toa manumanu i tatou. Ia lena la. Na ou fai foi lea, aua tatou te soona talafo upu. Lea na ou fai atu i lau tama lea na sao i Kinti. Kinti lea na aumaia le Esekielu e 16 ma le fuaiupu 7. Se i tago se isi e toe tuu mai leaga ua mamao i luga King T. Esekielu 16, fuaiupu 7. Ou te mafaufau lava i nai toeaiina na latou liliuina le Tusi Paia. Ma upu ia, le se i tago se isi e tuu mai i luga le faitau, se i ou faitau atu ai i luga i i. Esekielu e 16 o lona fuaiupu e 7. Se i tago se isi e tuu mai luga i type mai luga i se i tago faitau atu. Ou te mafaufau lava nai toeaiina na latou liliuina le Tusi Paia. Ae ua fiu nai toeaiina e sue ni upu e liliu ai. Tuusao mai loa afioga a le Atua. Se i tago lava se isi i luga i i, a le o lena le lau faitau atu i luga i i. Tasi ia, e manaia foi le lona fuaitua atoa. Esekielu. Esekielu e fia? 16, sorry. Sao i le loo matua alii. Le iloa foi po o le tamaitiitiga aveesea atu nei le Esekielu na tu nei ai i lea ua le ua fiu e sue po o fea mea na tu ai. 16 lona fuaiupu e 7. Fai mai le fuaiupu e 7. Na ou faatoateleina oe e pei o moemoe o le vao. Na e tupu lava ua matua ma ua e matuā lalelei lava. Ua popona ou susu, ua tupu ou fulufulu, a o oe sa le ufitia ma le lavalava. Ia, o lena. Ou te mafaufau lava nai toeaiina na liliuia, na liliuina upu ia a Esekielu. Manatua foi, o le tatou atunuu ma le tatou gagana, e taumafai e ufiufi, e taumafai ina ia faaaloalo. Ioe, a o le faataoto lava lea ia i le Esekielu le 16, o le faataoto i le tamaitai faatoa. E oo mai la i le fuaiupu lea, ou te nofo ma ou mafaufau i nai toeaiina, mataulia o toeaiina pei e ua leai lava se faiga e fai ai e natia ai i le faa-Samoa upu ia, ona aumai sao loa lea lea. Ioe. Ua popona ou susu, ua tutupu ou fulufulu. E faasino i le a? Vaai la i ai. Ae sina tatou tamai upu atu ai i luga nei, fai mai ua ou palauvale. Ua outou fai mai ua le mafaufau lau gagana. Ae le mafai ona outou malamalama pe a le tuusao upu o le gagana ina ia malamalama. Ioe. Ioe, o le mea lena e afua ai ona ou talanoa faapea. Leaga ou te naunau ina ia malamalama se mataupu ou te talanoa i ai, nai lo lou taumafai e faafaaaloalo lau talanoa atu ia outou, ae aveese ai le context, e aveese ai le fuaitua ma le mea tonu o lo o agai i ai le talanoa. Ia o lena. Lena le atunuu e. Ia outou malilie, aua tou te faitauina ia lau talanoa ma lau tautala i le taimi. A outou vaai mai, e leai se taimi, o le taimi e alu atu ai, e le faapea ou te le o mafaufau, ae ou te mafaufau, a o the same time i lou mafaufau, e tatau ona e malamalama. A e le malamalama i lau tautala, e maumau la le taimi ou te avaavau atu ai i luga nei. Ioe. Lea ua ou avatua si vaega lea o le Tusi Paia ina ia mafai. Ua ou nofonofo lava ma ou mafaufau. Talofa e i nai toeaiina na latou liliuina le Tusi Paia. Ae ua tau atu nei fesoasoani ae ma le misionare, fesili atu le toeaina, o le a le faa-Epelu, aua o le Tusi Paia na liliu mai le faa-Epelu. O le a le faa-Epelu, se upu a le matou gagana Samoa. Ae ua fiu nai toeaiina e femea'itai. Ae ua fiu nai toeaiina e femea'itai po le ai faapea, sole ae se tau maniti ota tino e faa-Samoa lea vaega. Ia ae tatou o ia faapea leaga o le Tusi Paia le mea, o lea lava ua aumai sao le gagana a le Tusi Paia. E faafefea ona faaaloalo mai, e faafefea ona tatou malamalama pe a le aumai sao? E sao pe sese? Ae aua la tou te, leaga e i ai le tagata na sau fai mai ia te au na aumai lana faasea fai mai ua faapea lau gagana. Ou te le popole i ai. Ou te le popole i ai, o au o le tagata e tumu i le faaaloalo. Ae le tutusa la au ma Iosefa lea na maliu atu nei i le toeaina faatonu lea na toeaina atu nei. Tusa ma molimau o Iosefa, o se tagata agamalu, o se tagata. Sole e le faapena au. E ese foi lou fausaga. O lona uiga, a oo nei foi la na fai ni au molimau faapea sole, Tuilaepa o le tagata e tuā, ioe, o le matua leaga faia o le gagana, o le matua le mafaufau lava. Ioe. Ae ou te talitonu, afai e te malamalama i le mea lea ou te talanoa atu ai, talitonu la oe o le isi tagata malamalama. Ioe. O oe o le isi tagata malamalama pe a faapea e te manino i le feau lea ou te taumafai e molimoli atu. Ina ne i faapea foi, sole, fia poto ia faamatala mai ni mea na faigaluega ai, e le o lena le faamoemoe. E le o lena le faamoemoe. E ala ona ou faamatala, o le, o le, o tua atu o le mea lena, faapefea na uu e Limoni le miliona, faapefea na uu e Tuilaepa le miliona, ae le oo se totogi se maualuga faapena. E malamalama la le mea lena e ala ona taumafai atu. O le uiga tonu lena, ae le o se fia ao o se isi. Aua le aveseseina. A foi e te fai atu e te le malamalama ia te au, seiloga ta te faafesagai i le tausaga e tele, e pau lava le tagata e sili ona malamalama ia te au, o lou toalua ma lau fanau. Pei foi o oe, ou te le malamalama ia te oe, seia vagana lou toalua ma lau, o tagata na tou mafuta i aso e tele. Lea la ou te taumafai e faamalamalama mea ia, ina ia malamalama se mataupu ou te talanoa atu ai. Ioe, e mafai ona aveseseina e se isi. Ia, o lena le lagona. Ioe. Tali atu pea se lea, foi mai faaauau le tatou mataupu. Ia, onosai, onosai mai e se lelei lava le onosai, le tagata mo le onosai. Se mai tali atu pea se lea vae tatou foe ona faaauau lea o le tatou mataupu. Sa ou faatali le tele o aso, sa leai so'u masalosalo, o i ai se taimi, o i ai o se aso. O loo soifua pea o lou Atua, o lona finagalo ia ou faamuamua. O ia lava lena na tofia i taua. Le masina le mana na ia o fuga o laau. Ae le i lava le manogi e tosina ai o ta mafaufau. Sa ou saili ai pea o oe loo au. Tu'u mai a lou lima la'u pele ia ita. O le alofa ua moni ua faatinoina. O a'u lava mo oe, o oe lava mo a'u. Le pele ea ua na o oe i lo'u fatu. Uiina taia i le talalelei, le pili e taumafai ia masei. A o le alofa moni e iloa i aso faapenei. Ua oi ai o ni faafitauli e aliaʻi mai se taimi mulimuli, ia nofo uta i ai ma ia sauniuni. O le alofa ua moni ua sili lea ona taua. O lena foi alofa ua uma ona oaoa i taua. faaoa. Tumau i le tatalo ma le faatuatua. E le Tama e, faamanuia mai lo maaiga lenei ua fai, lenei feagaiga ua sia ma oe le Tama, ia tautai mai taimi o faigata. E le Tama e, faamanuia mai lo maaiga lenei ua fai, lenei feagaiga ua sia ma oe le Tama, ia tautai mai taimi o faigata. Ia tautai mai taimi o faigata. Ia manuia le faatasiga fou. Siufofoga matagofie o le Afioga ia Galumalemana Tenari Tautua. Tasi o ana pese, ia pei ona e vavae ai foe o le vaega o le tatou. Ae ua manatu i le taimi nei se i usi le faafofoga, ae ou te le i tuuina atu le avanoa e fai ai tatou tala mai Samoa. O lea e faapea mai Paniani, o finagalo o le Atua, ioe, o lo o Tusi Paia. Ia, tago e toe mafaufau le mea lena Paniani mauga o Tega, po o e malamalama i le mea lea ou te talanoa atu ai, leai se isi na te iloa, e moni, o afioga a le Atua o Lana Tusi Paia. O afioga a le Atua o Lana Tusi Paia. Ioe. O le finagalo o le Atua o lo o faamatala mai i le Tusi Paia. Do we know God? Do you know God? Ioe. Ia, lena. E le faigofie mataupu ia pe a tatou talanoaina. Na ona aumai lava o le Tusi Paia. Ioe, lena. A ou avatua la se example lelei lava mo tatou. E i ai se isi o tatou e mafai ona tausia Tulafono e 10 a le Atua, finagalo o le Atua. Can we? Ia, lena. None of us. E leai se isi o tatou. Ae a tatou omai la e faamatala Tulafono, ae a tatou omai foi e faamatala le Tusi Paia, o le matua polofesa uma tatou. Ioe, polofesa uma tatou i le faamatalaina o afioga a le Atua. Anyways, tatou ese ma le mea lena, tatou ese ma le mea lena. Se i tatou agai i a tatou tala fou mai Samoa. Faatalofa atu siufofoga o le taeao fou lenei foi itulā mana tamua mai Samoa. E le i faia lava ni moliaga a leoleo faasaga i le tamaitai Samoa lea na sola i le vaalele o le Fiji Airways ma le faamoemoe e alu i Ausetalia ae le i oo. Na gata mai le malae vaalele o Fiti ina ua taunuu le vaa ae maua atu e teine faigaluega i luga o le vaalele i totonu o le faleui. I le tali mai a le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo na ua tatou toe tuliloa i le latou suesuega. O lana tala o lo o faia pea i ai suesuega i lena mataupu. Peitai mo le taimi nei, o le teine na faamoemoe sola i Ausetalia, ae o lo o taumafai leoleo e vaili pe na faapefea ona le maua i le kesi a le Ofisa Vaalele i Faleolo ma le kesi a le Ofisa o Femalagaaiga a Samoa i Faleolo ma le faitotoa e faaali ai boarding pass i le malae vaalele i Faleolo ma sao atu i luga o le vaalele a le Fiji Airways. O le faaletonu lea na tupu i le aso 26 o Tesema 2022 ina ua taunuu le vaa ma maua atu e teine o le vaalele o moe mai le faleui. Na sailia e le pulega o le Fiji Airways Ausetalia ma iloa ai e le o se tagatanuu Ausetalia ma toe faafoi mai ai lava i Samoa e pei ona suesue ai loa e le Ofisa o Leoleo. Tau e Auapaau e i ai Tulafono o Feoaiga Faale-va-o-Malo ua soli e le tamaitai ma e ono faia i ai moliaga pe a uma ane le latou suesuega o faia pea, ae ua faasa mai ai ona toe tuvae i luga o so o se vaalele a le Fiji Air i le lalolagi talu lana misiona faasolitulafono ua maua. Tulaga loulouā o le tau i lo tatou atunuu nei foi vaitaimi lea ua tuuina mai ai le Ofisa Vaai Tau talu mai le 5 i le taeao o lo o faamalosia ma fautua ai le atunuu ia nofo tapenapena mo uiga loulouā e le gata o laufanua ae o ogasami. Faamalosia lapataiga o timuga mamafa, faamalosia lapataiga o ogasami, faamalosia fautuaga mo lologa, faamalosia foi fautuaga o savili malolosi. O se vaaiga o fetaiaiga o savili ma timuga lea o lo o i ai pea i luga o Samoa. O lenei fetaiaiga o savili ma timuga e faamoemoe e faatupulaia i le aoauli o le aso Faraile ma aumaia ai timuga mamafa i le atunuu ma ono faatupulaia ai lologa i nofoaga e aafia gofie. O ia tulaga e alagatatau ai le faamalosia ai pea o le lapataiga o timuga mamafa faapea fautuaga o lologa mo le atunuu. O le faatupulaia ai o le malolosi o savili i le 45 i le 50 kilomita i le itula o lo o faamoemoe i le afiafi, ua faatumauina ai pea fautuaga o savili malolosi faapea le siitia o fautuaga o ogasami, aafiaga e ono aliae mai, timuga, puaoa, maseesee auala i nofoaga maualuluga, lolovaia nofoaga i tafaala, ma ono i ai tafega ma eleele solo. E malosi le faatautau o savili i nisi o taimi, ma e sousou le sami. O lo o fautua ai pea le atunuu ia tapena ma mataala i fanau mo le saogalemu. E toa-9 isi tagata fou na maua ua aafia i siama o le Koviti-19 i totonu o le vaitau o aso fiafia i le taimi faamauina e le Soifua Maloloina mai le aso 18 i le aso 25 o Tesema. I faamaumauga lata mai a le Matagaluega o le Soifua Maloloina e pei ona faailoa mai i le vaiaso lenei, ua faamaonia mai ai le oo atu i le 15,991 tagata i lo tatou atunuu sa pisia i le siama o le Koviti, ma le toa 29 o i latou na maliliu e sootaga i le siama. Faamauina foi e le Matagaluega e tusa o le 200,000 suesuega sa faatino o le siama. Peitai o lo o uunaia pea le atunuu lautele ina ia faaauau lava ona fai pea auala e puipui mai ai, pei lea o le faia o le mask po o le talifofoga ma fufulu faamama aao po o lima. Afai ua faamaimai, vaai se fomai po o le vili o le 21212 ma fai se suega o le siama Koviti-19. Afai ua maua ai le siama e fautuaina le nofo ese loa i se vaega faapitoa mo le faaitiitia o le pipisi o le siama, a o faaauau ai pea ona mataitu e le Matagaluega o le Soifua Maloloina tagata aafia i le siama e pei ona lipotia. I nai masina talu ai na fai ai aoaoga a le Matagaluega mo le siitia o le tulai atu o Samoa e tali nisi faamai pipisi e aafia ai le lalolagi i le lumanai. Faamaumauga faalauaitele o iloa ai, ua taeao o le aso 7 o Ianuali e atoa i ai le 4 tausaga talu ona maua le tagata muamua i totonu o Unani Saina i le siama Koviti talu mai Ianuali o le aso 7 2019. Ae 2 tausaga mulimuli ane faatoa maua le tagata muamua i Samoa ua aafia ai i lena siama Koviti-19. Ma taumafai ai loa Samoa e puipui ma taofiofi le pipisi i tapenaga a le Matagaluega mo le toe oo mai o se isi faamai tele i le lumanai. Ua maua mai i luitau lea na feagai ai i taimi o le Koviti e ui i ni tapenaga sa i ai. O le taunuuga na oo i ai ma iloa mai ai le isi laasaga i luma, ae o le faaleleia atili o Samoa e tulai atu e tali mo nisi faamai tetele e aafia ai le lalolagi i se isi taimi. E le na o kamupani tumaoti o lo o aafia le faaitiitia o tagata faigaluega i le taimi nei. E ui ina taofia ai nei malaga o galuega faavaitaimi mo se taimi le tumau talu le manaoga o le Malo se i togafiti muamua faafitauli o lo o tulai mai i aufaigaluega na o muamua. O nā faaletonu e mafuli lava i amioga le taupulea ua malepe ai aiga, maliliu ai tagata, falepuipui ma nofo vaavaai ai se vaega, ae o le siitia O i latou ua sulufai i o latou lava aiga talu aafiaga eseese i siosiomaga i galuega na avatu i ai. Peitai o le soona tatala o avanoa i galuega faavaitaimi ma aafia ai le faatinoga o galuega i Samoa lava ia, o lo o molimauina foi e le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui. I le tatou faatalanoaga ma le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui le Afioga Auapaau Logoitino Filipo i le faaiuga o le tausaga na tea nei, a tuufaatasi leoleo o i ai i le taimi nei, ua oo atu i le 900, ae o lo o faamavae atu lava tagata, ma o i ina foi e fua i ai le isi faaopoopoga e aumai i totonu o leoleo fou i le masina lenei o Ianuali po o Fepuali. Ae o le mafuaaga lava lea o lo o tau i faamavaega ua oo atu i le ofisa, pei ona saunoa le Komesina o Galuega Faavaitaimi, ae o isi o le a malaga i fafo. Ma o lo o talia pe i ai foi nisi leoleo ua manuia i le quota faaletausaga a Niu Sila, ae o le tele lava o tusi faamavae a leoleo ona o galuega faavaitaimi. O ananafi lea na tapunia ai le isi foi faalauiloa a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui mo ni ana tagata faigaluega faaleoleo i le falepuipui ma le Ofisa o Leoleo. Siufogoga o le taeao fou mai Apia lenei itula, mana tamua ae manuia taualumaga o lenei foi aso. Ia, faafofoga le tatou atunuu o tatou talafou na mai Samoa, tapenaina tuufaatasia ia ma tuuina mai e le Afioga Tamaitai o Leilua Amesene Tanielu, o le sui lena o le tatou tautua ma le auaunaga o lo o faapea ona galue mai e le gata o ana galuega feagai ma le TV 3, ia o lo o faapea foi ona faaavanoaina lona taimi e tapena ai ia ni talafou aua Samoa i fafo nei. Lea la pei ona aumai ai i lau lava gagana tuusao atu lava i ou faitotoa i maota ma laoa ina ia mafai ona laugatasia i tatou i mea o lo o tulai mai i si o tatou atunuu. O mea sa tutupu o lo o tutupu ma e faaauau pea ona tutupu i aso uma o lou soifua ma lou ola. Ta faapea foi taita o le a uma atu le 22, oo mai le 23, ia atonu e tau, ioe, ia ae le e faateteleina le mau talafou e omai. O le mea lea, ia, tatou fiafia ia, o a mea ua aumai, tatou talia ma le faafetai o mea lelei ma mea leaga, so o se mea, ia o le olaga lava lenei tatou te i ai e sao ai siaki, ia o le olaga o le lelei ma mea leaga, tatou alu ai faapena. E le faigofie ona talitonuina le tala lea, lea na pei na tomua mai ai le tala o se tamaitai na sola ese mai ma Samoa ae maua i Fiti. E oo foi ia ita, e pei ou te le iloa tuu ia atonu e maua mai se tali lata mai i si o tatou atunuu, po o le a latou tapenaga ni sailiga, ae po o ai foi. Aua tatou te fiu lava e fai a tatou tala i ai, e le faapea o le a tatou maua ai le tonu sao o ai, na ona tatou faapea, sole ou te ofo. Ioe, tatou ofo ia, tatou ofo faatasi ma tatou faatalitali ia po o le a se isi laasaga o le a oo i ai. Pau lava lea o le mea tatou te mafaufau loloto i ai, lenei lava tatou te talanoa i dramas every single day, ae le mafai ona tuua. Ioe. E uma atu sia mea, e oso ae lea mea, uma atu sia mea, oso ae lea mea. Na oo ai le ituaiga mea foi lele ia tatou, ia faifai ai pea. Faifai ai pea pe o le a po atu ai le lalolagi pe a uma atu leai ni mea e tulai mai. Ioe. Manaia loa tatou alu ai loa faapea, a tupu lava ma uma atu, tupu atu ma uma atu, ia pau lava le mea i malemo atu ai ma se isi, ia ona fai lea ma mea lapelapea ai le savaliga a tatou. Aua ne i galo ia te oe i tatou uma le talafatai le agai atu lea i le itu sasae o Kalifonia e faasolo atu i Westminster, faasolo atu agai i Garden Grove, alu atu ai i Santa Ana, alu atu ai agai i San Diego, ia o le faleoloa ua taua o le Paradise Supermarket and Store, o le faleoloa e i totonu o le aai o Anaheim. Ioe, o le faleoloa e maua ai so o se oloa Samoa, e maua ai o mea taulima, o ula, le ula lea, e maua ai o ie lava, tulou, o ie lavalava, o pese, o Tusi Paia, O so o se ituaiga oloa Samoa e te maua, e oo foi la i meaai tuuapa, e oo foi o talo, o fai, o ufi, o mea uma faapena e te maua i le faaitu lea ua ala ona ou taua le itu lea alu agai i sasae, ona e faigofie mo outou o lo o i lena vaiaai ia valaau ane i le faleoloa lena ua taua o le Paradise Supermarket and Store. O lea e aumai le tala, so, o se taimi lata mai nei lava o le a tatala ai le faleaiga o mea taumafa vela. Tatou talotalo ia i se taimi lata mai, a le o le faaiuga o le masina nei, ia po o le amataga o le masina fou. Na tau na tatala ia talu ai o taimi o le faamai, ia pei o le tala lea o le o lo o aumai, ia na tapunia le tele o mea i le vaitaimi o le faamai. Ia lea la ua toe tapena le le vaega o meaai vela, mea taumafa vela mo auā ia le tautega ia ma le tausia o lou soifua maloloina e ala i mea taumafa vela. Valaau ane i le telefoni 714 553 8570. Toe faafofoga mai telefoni 714 553 8570. Fesili mo le Tamaitai Pule Afioga ia Leatuiva-o-Alii Crystal Asoau, ia e tatala mai i le aso, aso Gafua e tapunia i le aso Faraile. E, e tapunia, oi le tatala mai le aso Gafua i le aso Faraile, ae tapunia i le aso Toonai ma le aso Sa. O le Tamaitai Pule, ia, e, o lo o agai atu e tapuai le Ekalesia Aso Fitu, ia, o le afuaga lena e le tatalaina ai, ia, pe tasi lena aso, aso e, o mo mea o pisinisi, ia, a o le tamaitai e malosi lava lona faatuatuaga i lona talitonuga, e le mafai ai ona tatalaina lona fale i le Aso Toonai ma le Aso Sa, ia, ia outou amanaia foi ia le tuualalo a lea tamaitai. Aso Gafua i le Aso Faraile, so o se oloa e te maua i totonu o le auaunaga a le Paradise Supermarket and Store from Anaheim. O lona tuatusi lena 3111 West Lincoln Avenue, Anaheim, California 92801. Once again, the phone number is 714 553 8570. Telefoni nei i ai, ia ma agai i ai, e asiasi i ai, maua so o se oloa Samoa. Ioe, maua foi Tusi Paia, maua pese, pe a fia faatau sau Tusi Paia. O le vaega lona lua o le tautua ma le auaunaga a le tamaitai o le Atuiva o Alii Crystal Asoau, ia o le isi vaega lea o lana auaunaga ua taua o le Crystal's Room and Board. O faapea le faaaliga o ona fale tetele, ioe, ou te le iloa pe fia potu o fale ia e fa o lo o ia tausia ai o tagata foi ia o taua o senior citizens. Senior citizens po o tagata foi ia o retire mai i galuega ia o i nā la e tau leai ni tagata o le tatou atunuu. O tusa lau tau faalogologo o i ai, ae tumu i tagata Mexico, o Filipino, o palagi, o mea uli. A o le molimau, e tau leai ni tagata o le tatou atunuu. O lea la ua avatu le avanoa, ia e lelei le valaau ia fesili mo le tamaitai o le Atuiva o Alii, Crystal Asoau, ia i le telefoni lena 714 553 8570. Aua ne i galo, telefoni fesili mo le tamaitai pule o le Atuiva o Alii Crystal Asoau. Ia, e faapena foi la ona i ai le faleofu o le itu lena i Sasae, ae agai la i le itu i Sisifo, ia o i ina i vai aina i ai Carson, faasolo atu i LA, ia faasolo atu i Lomita, faasolo ane i Torrance, vaai le faleoloa lena ua mo le faleofu, o le fale suisui, taua o le J&H Retail Sewing, e faafesootai ane o le fale e maua ai so o se ituaiga laei Samoa pule tasi, maua ai ie faitaga mo alii, o aloa mo alii, o muumuu mo tamaitai. E mafai foi ona sui ai so o se toniga, toniga o aoga, o ekalesia, o aufaipese, e oo foi mo, manatua foi ua fai toniga o aiga feagai ma mea o maliu. Ia, o toatele o aiga e fai latou toniga, faaipoipoga, e agai uma i le tamaitai i le J&H Retail Sewing. Ia, o le fale o lo o faatautaia e le tamaitai o Tiolin Lafulemu Asia. O le telefoni 310 359 3854. Toe faafofoga mai, 310 359 3854 le faleoloa. E te maua loa la Jolene, e sosoo atu, sosoo a la fale, next door neighbor lava ia ma le faleoloa o le alii o Poasa, Junior Poasa, ia ma le aufaigaluega e latou te gaosi e tapena meaai o le faleaiga Samoa la. O le faleaiga Samoa e maua ai ma le faleoloa, so o se oloa Samoa e te maua ai foi i totonu, ae pei o lana lava lea matafaioi o le mea taumafa vela. Aua ne i galo ia te oe, asiasi ane ia Tiolin, maua Tiolin faatau se ofu, sui se ofu, ona lae loa lea ia Poasa, faatau ai i ina se mea e tatau ai. Ia lea foi ua tatou tulalata i le weekend, asiasi ia Poasa, o le matuā mea lelei lava, ioe, ia le tapenaga, mamā lelei, vela lelei, o le falaoa foi o lo o maua ai, ia o lea ou te molimau atu, ioe, e 2, 3 aso po o le vaiaso atoa lava, o lo o felesi pea ia le falaoa e agai mai i ina i le fale o Poasa. Ae maua lana si tamai shopping center, e le se shopping center tele, e i ai ma isi fale o le fale lolomi, le a le tau fale lolomi ai ofu, ia ma le fale e te faatau ai mo mea o fresh flowers. E te maua uma i ina o nai pisinisi Ausitenia Hawaii, Hawaii i Samoa, asiasi i ai, ia faatau ai se teufugalaau, ioe, po o se ula, po o le a lava se mea, ia tatou e ave e te aualofa ai pe te alu foi i te faatalimalaga, po o falesa, po o le a lava le mea, ia asiasi i ina i fale na i ina. E te maua loa Tiolin, maua Poasa, ona e fesili loa i fale na o lo o faapea ona ou faamatalaina atu. Aua ne i galo, e le mafai lava ona tatou ese pei ona ou fai atu, o lea na i ai le komeso na ou faalogo i ai i Samoa, e i ai le kamupani la ua i Samoa ua na faia life insurance o le tatou atunuu i Samoa. O lona uiga, a fai i Samoa, e faapefea tatou i fafo nei? O le life insurance o le FFS po o le First Financial Security, o le igoa lena o le company insurance. Fai sau life insurance. E le se, e le se, e le se tala sese le tala lea ou te fai atu ai. Ioe. Ua tatou taumafai ona tatou mei ese i le ituaiga tulaga foi lele o lou faamoemoe i lau fanau ma lou aiga. E sao, tatou te faapena uma, so o se mea o lenei olaga, e le mafai lava ona tatou ese ma ituaiga mafaufauga na. E i ai a tatou fanau, e i ai o tatou aiga potopoto, a ua tatau ona faia mea uma ma le poto. O le a? Fai sau life insurance, a faigaluega totogi lou life insurance. Fai i lau fanau, totogi lou life insurance. A oo mai le taimi o le valaau ia te oe ma au ma tatou uma, na malaga lava lea o le tagata ia, ae tuu sona sao mo nai tagata o lo o feola. Ioe, si au fanau ma le aiga potopoto, ae le o le alu e tele mea o lo ta le aoga i luga o le fogaeleele, ia ae toe omai tagata o lo ta aiga toe pepese fai lo ta maliu, ae lelei lava ona tapena e ita, ioe, ona faapena lea ona ta alu ese atu. Manaia lava le faapea o, ioe, talofa i si ou tama, talofa i si ou tina ua alu. O lona life insurance lea na fai lava e ia lona lauava ma lona life insurance lea matou te pepese ai i le taimi nei. Manaia e faapena, ioe. So Samoa, agai e fai se life insurance. Agai i le vaega lea ua taua o le First Financial Security, ia o le alii o Mataafa Fatilua, ia ma lona faletua ia Sherry Fatilua. O le vaega o le life insurance lea ua taua o le living benefits, ia po o le vaega lea o le latou main products lea. Ioe, o le latou main product ua taua o le IUL, Index Universal Life. Ia, e i ai uma la i totonu o le vaega lea taua o le life, o le living benefits. Tama foi e mafai ona tatou faaaogaina i le taimi nei a o e ola pea. E le faamoemoe tatou ina ia tatou feoti ae faatoa valaau tausaili mai po o a records a le insurance. A o le vaega lea, e mafai ona e faaaogaina a o e soifua pea. Valaau i ai e le gata la o le living benefits a o le cash value mo faalavelave faafuasei. Sii i luga lau telefoni, valaau i le tamaitai Sherry, faamolemole e mafai ona siaki ane po ua fia ia lau fia se vaega o lau policy i le taimi nei, se i aumai se tupe na se i taumafai ai le faalavelave lea. Manaia. A o le, o le, o le tautinoga la, e le mafai ona e toe totogia, e te le toe totogia pe afai o le a e faaaogaina le vaega o le living benefits ia ma le cash value. Ae lelei lou valaau pea i ai e faamanino ma saga faamanino atili ia te oe ia le vaega tonu lena. Ae manatua foi la, e fai le mea o le blood test, ou te le iloa po o le a le ituaiga, e fai le latou physical test e mautinoa ai, ia po o a ituaiga faamai o lo o maua ai oe. O lona uiga, e ono afaina i ina ia le policy ia po o le afaina oe i le aafia oe i totonu o le, e fua i le soifua maloloina. A le pasia foi la le soifua maloloina, e i ai le vaega o le life insurance lea e pasia uma ai lava tatou no matter what. Ioe, e pasia, e so o se tagata, po o le a le stage o le cancer ua oo i ai, po o le a le ituaiga mai ogaoga, e aafia uma i le vaega mulimuli o taua o le final expense po o le final expenses. Ioe, e qualify uma ai lava tatou uma o e ua maua i mai tumau o le tino. E i ai le suka, masima, o le kanesa, o le a lava le faamai, faaigoa ane e oe po o le a ituaiga faamai, e qualify uma tatou i le vaega lea ua taua o le final expenses mo le silafia. Valaau ane ia le tamaitai Sherry Fatilua i le telefoni 503 328 4649. Toe faafofoga mai le telefoni e te maua ai Sherry ia Fatilua o le 503 328 4649. Aua ne i galo e valaau i ai e faamanino ma faamalamalama mai ia te oe ia vaega uma na pe a faapea o le a e valaau i ai. Nisi vaega ia o le tatou faasalalauga e taua mo lo outou silafia o le fale taavale ua taua o le Performance Auto Sales. A ua manatu e sui lou sa, sui lau taavale, valaau i le telefoni lea, o le telefoni o le ofisa 562 695 6900. Ia pe te telefoni i le cell phone 909 632 6561. Fesili mo Ike Manda, ia po o le alii o George, ia o i laua na o lo o faatautaia le fale taavale lea. Toe faafofoga mai valaau i le telefoni 562 995 695 6900. Ia po o le cell phone 909 632 6561. Pau le mea e fia moomia e lau vaega, ia o se kopi o lau pin slip ma se mea o iloa ai o lau source of income, ia pau lena le mea e fia iloa i latou. O credits, ia e latou te le sailia, e finance foi ia latou ia latou taavale. O le ala faigofie lena, e lelei ona e valaau i ai i telefoni pei ona toe tau atu telefoni, o le telefoni o le ofisa 562 695 6900, le telefoni o le ofisa o le cell phone mo le alii o Ike Manda, Ike po Ike, o Ike faa-Samoa, o Ike Manda, ia ma le alii o George, te valaau i ai i le ofisa 562 695 6900, ia po o le telefoni feaveai 909 632 6561. Ia, nai vaega na, ia ma vaega mulimuli o le tatou vaega o le fagu, tatou fagu lea o le Asia. Nea, le Asia, Asia fesoasoani tele i ou musele, fesoasoani e maua ai le malosi, a malolosi ma soifua maloloina musele o tatou, e le fesiligia lou soifua maloloina. Pe a o le faamoemoe lava o le Asia o tatou musele ina ia maua e o tatou musele. A soifua maloloina musele po o cells o le tagata, e faapena foi ona maua e oe le soifua maloloina. Faaulelei e le vai oe. Ioe. E le gata la o le vai, ae i ai la ma lana cream po o le gel lea ua taua o le Renew 28. Asia Renew 28 e o faatasi tama ia ia ma le isi ituaiga tele product a le vaega, ae pau lava ia product ou te anauina oe ina ia e faaaogaina. Ou te le anauina oe ina ia e inu ai, ae afai e te iloa e le aoga ia te oe, don't do it. Aua e te e le faatauanauina foi e le tatou tautua ma le auaunaga, ae le fia inu ai, aua te inu ai. Ioe, pau ae a e inu ai le vai lea, ia toaga inu le vai auli e fesoasoani tele ia mo oe ma tatou uma. E faapena foi la i le koko Samoa, o lo o totoe tele pea le tatou koko. Ioe, o le faamoemoe, e leai se tupe a le tatou leitio e maua ai, e ave sao lava le $10 lea e faatau atu ai na ave lea i Samoa. Pau le galuega a matou o le faasalalau. Telefoni e maua ai le asia ma le koko e te maua i le 562 370 0062. Toe faafofoga mai e te maua i le 562 370 0062. Fesili ia mo le tina ia Soli mo lo outou silafia. Ia, ma le vaega mulimuli o le Aso Sa nei le fono a le Atoa o Samoa a USA. O le vaega lena o lea latou te faatautaia faatasi ma le siufofoga o le taeao fou ia le tatou mega sheet lea e faatau ia aua ia le tupe faameaalofa ia tatou tama fanau taaalo a le tatou sevens mo le masina fou. Na la i le mega pepa, le mega sheet, na ua sui le aso e sei ai, sa tatau ona sei ia Novema talu ai, ia o lea ua tuu i le amataga o Ianuari, lea ua tuu i le masina fou i le amataga, a o le faaiuga, o lona uiga e faamoemoe e sei i le amataga ae faatoa fai taaloga i le faaiuga. O le faamoemoe o lea raffle ona ia maua se tupe lelei ia e faatino ai le matou auaunaga i nai tama fanau o le lona uiga a e participate i le o le taimi lava la e te faalogologo mai ua ave meaalofa i tamaiti, ona e iloa loa lea o lena e i ai ma lau meaalofa. O lona uiga e moomia lau fesoasoani mai, a e manao e faatau sau pepa, $5 i le pepa, a i le poloka 375 pe a manao e faatau le pepa atoa. I le sheet atoa ia e te faatau ai i le 375, 75 poloka, $5 i le poloka e tasi, ae manao e faatau poloka e 2, 3, 40, ia pe te manao foi e faatau le pepa atoa, o lona tau o le pepa atoa e 375, o le poloka e tasi e $5, $5 faatele ia 37, na e maua ai le 375. Ia, o nai faasalalauga taua lena, ia, o lau, mo lau faafofogaaga, toe valaau mai i le tatou pepa faatau, ia, valaau mai le tatou numera 562 3 562 388 7795. 362 388 7795 ia le tatou pepa lena mo lo outou silafia. Ia, o nai faasalalauga na mo le taimi nei, ta le tatou pese lea, ia ona foi mai lea, ia alu atu loa le vaega taua lea, ia o le tatou auaunaga mo lenei afiafi. Mai le faafofoga. Usi faafofoga si a matou pese motu ma le Samoa. Ioe. Sauia. Motu uma o le atu Samoa. E tupu latou ma le igoa atoa. Manua Polima, Manua Tutuila, Upolu Savaii. Na i ona fatiga e amata mai Hawaii. Saula ia sa fiafia, siva siva mai, siva mai la ia, ioe. Sauia. O taga uma lava ua taulia, pule lava oe i lau faitalia, ioe. Sauia. Motu uma o le atu Samoa. Tupu latou ma le igoa atoa. Manua Polima, Manua Tutuila, Upolu Savaii. Na i ona fatiga e amata mai Hawaii. O motu uma o le atu Samoa, e tupu latou ma le igoa atoa, ioe. Sauia. Manua Polima, Manua Tutuila, Upolu, faapea Savaii, ioe. Sauia. Faafofoga mai Se o taumafai O nai viiviiga O motu le Pasefika. Faafofoga mai e se i o taumafai o viiviiga motu le Pasefika, ioe. Sauia. E numera tasi ai lava Samoa i motu uma o le Pasefika atoa, ioe. Sauia. Faafofoga mai Se o taumafai O nai viiviiga Ia, o le a le igoa o le pese ana le pese lena, pei uma o le Polyamide, Polyamide Express. Ia, e faauma atu ai tatou Tala Fou mai Samoa, ia, ma tatou faasalalauga ia. Ou te fiafia lava Samoa e faauma faapea lau, lau talanoaga mo oe, ona e tele lava ia nai e pei o ai paniani, paniani lava lea pei e taumafai e faailoa mai e le afaina. O lo o lelei pea le, e leai se mea o leaga ai lou finagalo e faaalia mai. O le tagata latalata ia Iesu, e latalata na te iloa le finagalo o le Atua. E le mafai la ona aumai le iloa e paniani o lona iloa o le finagalo o le Atua, ma ou faapea atu ma au, ou te iloa, pau le mea ou te iloa, ou te iloa o le Tusi Paia o Afioga a le Atua o lo o faamatala mai ai. Ae i ai si upu ou te taumafai e faamatala ia Paniani, o le upu taumafai. Ou te talitonu, o au, o le tagata e taumafai, e leai se taimi ou te atoa ai. Tatou te taumafai, tatou te taumafai foi e tata'i tagata i le moa o le ala, ae tatou te o lava ma le mautinoa, e leai se taimi tatou te atoa ai i le a? Leaga foi e tatou te le atoa i mea uma. Ua taoto le finagalo o le Atua, ae tatou te le iloa. O le a le uiga o le tatou te le iloa? Tatou te le mafai ona faia. E leai se isi o tatou e mafai ona faia. Ioe, e i ai mea tatou te feotia, tatou te taumafai e fai. Tatou te feotia o tatou taumafai. E sao au alii, alii Paniani. Seia vagana le tagata ua atoatoa lelei lona feagai ma le Atua. O le tagata la lena ua ona silafia le mea tau o le finagalo o le Atua, God's will. A lea tatou te iloa uma, o le finagalo o le Atua o lo o folafola mai mai le Kenese e tau i le Faaaliga. A o ai so tatou e mafai? Pau lava lea o le upu. Ioe. Tatou te taumafai e tata'i tagata i le ola, i le soifuaga faakerisiano. Aua ne i galo, e le na o le kerisiano, ioe, tatou te puipui i le tatou ola soifuaga faakerisiano. A o le a lou mafaufau i le Mosalemi? O a ituaiga tagata, o ai na faia le Mosalemi? O ai na faia isi talitonuga? E le laitiiti le vaai i mea ia. E lelei le tatala o le mafaufau. E lelei le tatala mafaufau, ae le, aua, aua tatou te fia atua i ituaiga talanoaga faapea. Ioe, lea lava e fai atu le tala ma talanoa atu i aso uma ma aso uma, lena, o oe ma au, o tatou, tatou te feoti lava, tatou te taumafai, tatou te taumafai lava mo le faia o le finagalo o lo tatou Atua. Ae honor e le Atua le mea lena. Aisea? God knows very well, e le oo tatou i lona level. Tatou te le reach ina le level o le Atua. Ioe. Ae sau loa le tagata i i fai mai na te iloa lelei le Atua na te ha. Ia, o lena. Ioe. Na ona faa, ioe, talosia o faalogologo mai Paniani, se i, se i tau, taumafai atu si mea sia. E lelei lava le tatou o manino, leai, o tatou o tagata taumafai mo le finagalo o le tatou Atua. Why? Leaga foi e i ai o tatou mafaufau e agasala o tatou, tatou te le i faatinoina se mea o le ola nei, ua leva na fia na mafia, a e ita i se tagata, e te le vaai mai le tagata o le a e alu atu e fasi le tagata. Po o le a, pe te alu atu e lafo i ai se tala pe leai. E le i oo se tala i o le tagata, a ua fia ma fia ma afe na afe ni au palauvale i le mafaufau. Ua e faafia na e tago atu i se mea e fasioti, po o le a, ioe. Leaga e ola o tatou mafaufau. E leai loa la ni o tatou mafaufau, ia ou te le iloa la pe faapefea tatou. Ae iloa, e silafia lelei e le Atua. Sila, God knows very well. He knows. E le oo tatou i le level lea. E alu atu lava si a tatou level e i ai lava le mea e gata ai. Ae o lo tatou faia o lona finagalo, tatou te feoti i le ola taumafai. Tatou te feoti, tatou te feoti i le ola taumafai. Tatou te taumafai. O le a le taimi tatou te pau ai, tatou te toe fia foi lava i le moa o le ala. Tatou te tau toe foi lava i le moa o le ala tatou te savavali ai. Ae te sau loa i i te finau mai fai mai o oe e te iloa le Atua, o le mea le 108, 360 le a ma le a. Ia o lea te fai atu, lea lava ou te toe avatua lau exercise lea mo outou. Le laina lea, lou lima lea, This is from when you wake up in the morning, from my elbow. This is the end of the day. Toe silasila lelei mai. O lau, lau savaliga nei on Monday. Monday morning, you wake up. E ke oo mai i le aoauli 12 i le aoauli, ua faafia ona e pau i le aso. Aisea? Leaga e i ai le mea e tau o le mafaufau. E le tulia ina ia e faatinoina le sese ma le agasala. E agasala mafaufauga o tatou. E te oo mai la at the end of the day, ua e kofu faafia. But o le mea e fia kulikuliloa as a real Christian, e te sulu i i, e te palasi i i, e te palasi i i, as long as you know your way back to the center of the road. E savali ai le kerisiano until the end. Until the end of the line. Manatua foi le tatou savaliga. E ke savali le pogisa o le tunnel. But at the end of the tunnel, you can see the light. O i ina e focus i ai le savali a tatou. E savali e focus i le a? From the long tunnel, the darkness in the tunnel, you can see at the end of the tunnel, there's a light at the end of the tunnel. And that light guides you from that end to that end. Ea. E a le mea. E o lena, e le faia i se faafiapoto o tatou. Ah, we are living in a sinful world. Ea. Tatou te omai loa i le tatou polokalame, tatou te omai tatou te talanoa faatagata ola taumafai i le olaga nei. Ae le tatou te le omai tatou te, le mea lena, tatou omai loa laia fai mai se le o le finagalo lena o le Atua, a o ai oe e te iloa le finagalo o le Atua. Ia, a lena, e sao, o le Tusi Paia e faamatala ai mai lava i le Kenese e tau i le Faaaliga e tumu saisai, a o tatou faia. O tatou savavali ai i aso uma o le olaga. O sao lou mafaufau iā Iesu i aso uma. Ia ua anti laia. Ia, lena. Faleaoga lelei na mo tatou. Ae soia, soia tatou te, ae tatou te tilotilo i le tatou faigamalo i le taimi nei. A o i le falefono e faamatala Iesu, faamatala le Atua, o le a ma le a. Ae at the end of the day, e oo lava i le faaiuga o le aso, e o telenoa i le fale, ea. E le o iloga ona tulai mai se mea. Aisea? Leaga e taitai loa i le mafaufau poto o le tagata le mea, oti loa i ina. Ae o, o tatou e faalagolago i le taitaiga a le Agaga Paia o le Atua e tonu ai mea tatou te faia. Ae taitai fia poto loa le tagata, ia o le mea lena e maua. Muliai ma lau tautua mo oe Samoa, e le mafai. Samoa e le mafai. E le mafai ona ou tuua le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga le fasa le vale taunuu. O si au fasafasaga lava lea mo le tatou faigamalo. Ioe, e au lava ina outou faapea fasasoo le vale lea, ae ua ou valea ia te outou. Ua ou fasa ona o outou. Ioe, aisea? E moni le alofa. Ta fia faia upu o le atunuu. Ioe, manavae o Maileia e fia maua ni mea se tele, auā oe Samoa ma lau faigamalo. Te fia maua ni mea se tele. Ia, avea ia le avea o lau, lou tamā faaleagaga lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ma au saunoaga matagofie o lenei aso e tusa o lau molimau i lou tamā faaleagaga, i ou matua faaleagaga. E ui lava ina tupulaga oulua ma le ma le susuga i le Toeaina Faatonu, ae ua e ave lava lau faaaloalo maualuga i lou tamā faaleagaga. Ua tuu ifo ai i lalo ou tofi faale-Malo, o oe o le Taitai o le Malo, a ua maualuga lau vaai i le a lea ua e tautino i le aso, o le feagaiga osi a le Samoa na, i le igaga to na tuu mai, e susuga oe, susuga le Malietoa, e tasi le afioga, na o afioga a le Atua. A o lana galuega o le Atua galue, e le faaaogaina ai le upu saunoa mai le Atua, a o le upu galue e faaaoga e le Tusi Paia, o le fetalai. O le veape galue o lo o faaaogaina ua fetalai mai le Atua. O le afioga i le Atua ae le saunoa e fetalai. O le afioga i le tagata soifua ma lou tagata soifua ma lou tagata ola, e faalagi i le afioga. Alii ma ioe, faalagi i le afioga, tanoa, saunoa. Ae tatou te ave i afioga a le Atua, le Atua le afio. Ae ta oo ina e le tatou te le avea le upu saunoa, ae ave i ai le upu fetalai. O le Atua fetalai, e le se Atua saunoa. Aisea? O le talitonuga o toeaiina ma matua Samoa, o le Atua, o le Atua galue. E le se Atua faamaepaepa pei o tupu ma tamalii o Samoa. E faamaepaepa. E faamaepaepa tupu ma tamalii o Samoa e faia uma, e vae ma lima i tulafale. Peitai le Atua, tatou te faalagi i le upu afioga o afioga a le Atua, ae a oo ina tatou te ave i ai le upu fetalai, o le Atua fetalai. Aisea? E le se Atua faamaepaepa pei o tatou alii ioe, i le lalolagi nei. A o le Atua lava ia, o le Atua e galue. E le malolo, e galue le Atua. E moni, fai mai tala le Kenese e malolo. Ioe. Ae ana malolo la le Atua, e faapefea tatou? A o le uiga lena. Ioe. Le Atua fetalai, o le Atua e galue pea. Aisea? Ola oe, ola au. A o le faleaoga foi lena mo le tatou faigamalo. Ioe. E sulu ma le ulu. Ea, ia ola Samoa le atunuu na filifilia i latou e ala i le a? I le faasino a le Atua. Manuia tele outou faiva, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sui Palemia. A, se taitaliga la outou faafofoga faaiuga o au polokalame i aso uma. Ou te le tuua le vaega lea o lau tautua mo oe. Ou te lui pea e mamao au ma le faatonu ia te ou te le e sa, ae o lou talitonuga, o lou faia pea o le galuega faamanatu ma faamanatu ma faamanatu pea, o lou sao lea i le tatou faigamalo. Loto tetele, e itagia outou. Aisea? Ua outou tulai mai e tapena se mea aua le sa o Samoa mo le lumanai. Ia manuia tele lo outou tulai mai. Aua le fefe, aua le palaai, loto tetele faia outou decision making, o a outou faaiuga fai, o le mea tonu lena e tau o le alofa faamaoni ia Samoa ma ona tagatanuu. Manuia tele lo outou tulai mai. Tatou toe feiloai i le aso a taeao i le toe polokalame o lenei vaiaso, ia, a o le uluai vaiaso foi o lenei masina ma le uluai vaiaso o lenei tausaga. Alofa tele Samoa, tatou feiloai i le aso a taeao. Ae usi mai le faafofoga, ia, ou te faaiu atu le tautua mo oe i lenei vaega o le afiafi. Lo tanu moni tatou.